Au te whātalo whātu i le nei tai au fau, le marei fua mai o le tunu o tā lofa lava, o le aso tofi le nei wauria le aso lua sufitu o le masina o iula i lua awhia lua sifuru tonu. O le si ufafonga o le laumua o le amatali e voila na tautu alo maia, o le tātou saununga lotu o le ataita ia le sunga le whawhirenga Reverend Lino Maiava Maasangala, mai le ekalesia le auso ke usia noi nai lo hat. Sumaya le whafonga. Te whawhailo i atu i le pa ia ma le mamalu o si o tātou o tunu o le nei tai au ma ror soifua manuia whawhtai le alofa o le tua o mwhaiana tai mailo o soifua ma so mātou wala o tātou o di ai ma le manuia le nei aso kia o tātou ta pena fo i le nei tai au ai maise le tātou sauni ngā lotu ia ave lave le viinga i le tua no na ngā le leima lo la alofa ua mwhai o na e tai mai lo soifua ma so mātou wala i nei tai au manuia Samoa e o mai a tātou tāpo i atu i le tua i nei tai au tātou talo whaftai le tua lo mātou mai lo wanga le nei ma lo walofa a o e malutia i mātou le pongi sā ua mawai mani atu ene we e toi au mai a malama o le nei e sifau mātou te whatino i nai a mātou whi au mangaru wenga talo matu i nātu la mātou sauni ngā lotu ma sio mātou tunu i nei tai au. E tai mātou i lau file mu ono lau alofa Yesu. Amen. Rā tātou tāpo i atu i lona vi inga.
whaafonga mai ai le whaitawina o le a fionga pa ia le tua i le nei tai au. A mō tātou kusi whaitau ma le tusi a Roma alona mta upu e sifuru ma le lua. Whaitawina le whai pumo mua e whangata mai le whai koe balu. Le nei le au soe o te ai o yatu ia te o tau. Ono le alofa muti vale o le tua i o tau tu i nā tua o tau tino i le tua. O le tauranga ola ma le paia ma le marie. O le mea lea e te tawai ona o tau whaia. A wa foi tau te amia o whatasi ma le nei lalolangi. Ai pe tai ia li wina i le toi fuata ina o tau roto. E ia o tau sue pe se ale fina ngalo le tua. O mea o le lei ma le marie ma le ato toa. A wa le lofa tu noa o tu ina mai ai a te au. O te whaia tu ai a te o tau uma. A wa le fasili le manatu o se tasi le mea o te tau o na manatu ai. Aia ma le manatu i tusa ma le finga o le wha tua o te tasi ma tofu mai mai le tua. A wafa peo tu tino tele le tino tasi. Ai le tasi se whaiwa i tu tino uma. E whapea i tātou nei le to tele o tino e tasi a te riso ma ua te wha peanga ia i tu tino. Olo e se foia tātou mea e tu whaina mai i le lofa tu noa ua foina mai a te tātou. O le perfeta ia wha te tawina ma le tofi o le wha tuatua. O le tiakono ia whaia le whaiva o le tiakono. O le awao ia o atu ia. O le apuapua ia apuapua ia. O le fua i mea ia whaia ma le matamau. O le pule ia whaia ma le whininga. O le whai mea rofa ia whaia ma le loto fia fia. Amanu ele tua i le whaita wina o la na upo whao wina mo tātou le nei tai au. Whai upo ta fia whama mawhaina i le nei tai au le whai upo e lua. A le whai unga o le nei whai upo e whapero le whaita wina. E ia o tau su e PSA le kina ngalo le tua o mea wale lei ma le malie ma le a toa. Ma tō fia le pese sa tātou ke pese ai le nei tai au le tua su e mai oe a ma tō whianga mai le maluia le nei aso a wā o mea uma e le ngole i le sila whanga le tua. O le mana tua utu le nei tai au e ma lia i le tua lau tau ranga e tō ina atu a tō toa ia te ia. O le loi mai le tusi ale apostolo Paulo i le sia i Roma. Ua whaamanatu mai ai lo soifua tuina atu a toa i le tua. Ele o fesilingia le apostolo lo tātu tūlanga whātua. Ai ua popole le apostolo ono lo tātu soifua tuina atu a toa mo le atua o lona winga lo whamatalanga lea o lau commitments e whai le tua. Ai anu foi te whai ngār wenga o lau commitments i lau ngār wenga ia e wha maoni. Ma ia e wha moe le tua e wha tau nuu. Ma whai e le tua mea uma ma mea le lei mo oe i le aso ma le aso. Awa e le nā o na taurangi e te wha tua. Ai ia wha alia lea wha tua i le tui na atu. A toa o le soifua e ngā lue ai. I aso taitasi mo le atua. A whai e whaingofia i ate oe sok manatu e pei o le ngana o aso nei. E ma whaina whapea ia whakerusianoina te ia kerusiano luas fuwhapitu. E kerusiano ia so uma. Ai le se io o le asao na tau su e leo a mionga. E whaafetau i le aso lea ua iai. Ai oisi aso uma e ola i lava le tangata ia mo ia. O le whakataro sanga le apostolo Paulo. Na te sila fiaina e le ai sona malosi. E una ia ei le tangata ia soifua whamaoni mo le atua. Vaga nā ua fili le tangata. E tōi nā tu atoa ia mo lea mara au. E peifo i o
nai fai se au le tua o ngā ue lea whatawhai tauranga ma lea whatawhai tauranga lea e kālesia ma lea e kālesia e le ai so lātou mana e whamaro si ai oe te sau le lotu pe te anu le lotu se ilonga ua iai sau whiriwhilinga mau tutu ona tuuina atu lea o oe ato toa e whai mata ulanga mo le atua. E paule whaiva o lo o ngawha tau lima ina e ngai whai te au. O le la unga ina leo le upo le atua ina ia mawhai o na maua aise te soa soani mo oe i le aso ma le aso. Ai e se le mawa e o le mea wa ngani mai aile tuspa ia. O le tuuina atu o tātou ato atoa i le atua. O lona ufina ngalo i alo whaatu le tangata i a te ia. E tusa malona alofa ua foa i mai mo tātou. Tolu vaenga mai le mau Filipilia o lo o whamamafa i ai le au ngani ma le tatalo le apostolo. Mua lo tino. Eo ke msalo le a e fesivi info ni ngai kai o makbala mo le alo kingo. A leo le ngai me o mkwai au me le i alo kingo. Ya leo le ngai ue whapeifu makbala i alo kingo. E tā ua i le tua lo tino. E whaatara le lo tātou i le tau singa o tātou tino. E ta tau o na whaatau e le tangata lo na soifua malo lo ina i le tino. Awa e tā ua le tino i le tua. E le ngata i a malo lo ina le lei. Ai awa le i whaia le tino ma a upenga le ang sala. O lona winga, o le mumilua po le whaita anga. O nisi ia o anga sala e wha o ngā ai le tangata lo na tino. O isi e fia tele i le whamisa ma le whasi tangata. O le wha lia vale e ua manatu ua siri lo ngā le lei ma lo au le lei. I lo reisi. O fuala au wha saina ma ama o ona e a whaina ai lo tino. E o fo i le so ona tau mafa ai mai e ngase ai lo tino. Wa o mai le tuspa ia o le tino o le manu lea o le nganga pa ia. A pai fo ia fio le nganga pa ia i to tonu le loto o lona winga e le te tauna iai le mataua po le tinga. A wai le mawhai na iai le nganga pa ia whatasi ma ia nganga le anga i le mea tasi. Lua. O la wamio. E le isia ngai la mole ai le tingo. Ai maka ngā mapa o a mio e whai. A le o tau mia e apostolo paulo o le tino ma le a mio. O a mio ngai mapua mai le tu a i ngā tangata po lo ngā tula. O a mio ngā o ataba aia ia o le tu a i ngā tangata moni e i lo tangata. E ari ai lo tangata lilo ma whaari ai lo ba a se tu lo fa ko ga Samoa. O lo ton o lo loto. Wa mai lo loto le tai. O e ala mai le tai au ti ala ba lo loto i me tu topu le sona. Ane o por pese sa tato que se su e mai oi. Ia le lo loto. Ta pena le lo loto. Fa tino le lei a una ruega ma fuaga i le lei ma saunga le mume uma e aua le ma fatia lo loto. Le ala utautanga l'apostolo o lo loto. O le loto lea e au ki ai mana tu de tunga po ma faunga. O le vaenga o le soifuanga e fai ei filipilinga al tangata. E le na wame a fatosina ma le poto sana lau. Ua filo mi ai ma fasa se ina ai le ma faunga tangata. Ai tau tele le atua lo mafau. O le upu o le poto soromona. O le mafau fai mai o le la mepa lea le atua. Dea po iwa ngani mai ai apostolo paulo. E mai ia whawhawina. Ia feli wa ina masuia le mafau o tangata. I le tusi a paulo ia Filipi wa o mai ai a te tātou. Le mafau sa ia ke viso Yesu. Pai mei ele manatu i lona tūranga tua. Ai ua wha maa lango ia. Ua wha pei se poronga.
ua le fasili lona manatu iā te ia lava a ua manatu ma mafaufau alofa mai le tagata ua pa'ua ma to i lalo i le agasala o nisi upu na tusi ai paulo iā filipi i le ausoe se o le upu ua moni o mea uma ua moni o mea uma ua tauleleia o mea uma ua tonu o mea uma ua mamā o mea uma ua matagofie ma mea uma ua logo leleia a fai fo'i o se isi ami o lelei ia outou manatunatu i ia lava mea ai seā e tāua i le atua lou mafaufau auā o le mafaufau na te fa'atonu tonuina auamio ma tā'ina oe i mea e te loto i ai a fai e mafai le tagata na tu'uina atu nei vaega e tolu o lona soifua mo le atua ona tupu mai ai lea o le seliuaina ua iai suiga matagofie ua fa'afouina ai le tagata e fa'afouina lo mafaufau ua fa'amamāina lo loto ma le tino fai mai ua matuā malōlōina lelei ua le toetu'uina atu e fai ma mea e maua ai le ta'ualea ma le masiasi o le iuga o nei mea pea tatou faia e lelei le finagalo o le atua e malia i lana silasila le tagata na te tu'uina atu atoatoa ia mo ia lava e mai le apostolo e atoatoa i le atua le taulaga ua faia mo ia e le mana'o le atua e avatu lau taulaga fa'a'u'u iā keia e mana'o e vatu ma le fiafia e atoatoa ai seā auā ua faia ma le loto i ai e le tagata fa'atuatua ua filifili ma le toto'a ina ia fai taulaga i le atua i mea lelei e lea iā seisi e mana'a e ave ni mea leaga i le atua e mana'o e ave uma mea lelei i le atua o mea ua tapena i le atua ina ia manuia ai lou soifua ma lou olaga galue le gata i le foa'i o taumafa a o tupe e le gata i tupe a o lou agava'a e le gata i lou agava'a a o lou tomai fai mai ua ave uma i le atua ua fai taulaga i temi tu'uina atu ma au'aunaga i lou malosi a ua iai fa'atasi le tino loto ma lou mafaufau ia fa'amanuia le atua i le tatou sauliga i lelei taeao fuafuaga ma fa'amoemoega o lelei aso ia alofagia e le atua ia puipui lou ala fai mai e mise no ala fai atu i te au magaluega o lelei aso o le a tatou tatala le atua lo matou tamai e lē faigofie lo matou feala mai le aso ma le aso auā matou te talitonu le atua o lo matou ola o lo'o i ou a'ao lea ae matou te patipatia lo waga lelei ina ua e foa'i mai le ola ma le malosi ae i matou e fa'atino ai o matou tiute i lenei aso le auaga atu si o matou tunu'u i fe'au magaluega le aliie ia e puipui le saoga le mu'uluga o ala o feoa'i ai aua leiai ni fa'alavelave tutupu ia iā i latou le matala ina ia fa'apea ona manuia fuafuaga ma fa'amoemoega o lenei aso matou tatalo i lenei taeao o ai o mafatia ma tigāina ia iai lo fesoasoani ia iai lo waga lelei ia iai lo alofa le aline e ta'i matou i mea lelei lenei aso fa'atau mamā o ni puapagā ma ni fa'alavelave e ono a'afi ai lo matou ola a lo matou ola matou te tu'uina atu iā te oe tai matou i lou filemu matou tu'uina atu i lenei taeao le aufaigaluega paia le atua i so se fatafai taulaga a pe ona aga lelei lauapio i ai lau fa'amalōlologa i lo latou tino ina ia fa'apea ona manuia lo vala'uina i lauapio le alie lo matou atua auā e leai lava se mea matou te mafaia sei vaganā lauapio tu'uina atu si o matou atunuu nei lauapio tai matou i lo filemu patau avese ni fa'avelave
mani pita o le ne yaso o ia malutia si o mato o tunu e si fongo le la mu o lo mato fa la ina ile aso mare ai lo wanga le ai lo wolo poi ma leo le fatti no ino o tiu te ma fai mo le ne yaso e tu le mata ala e mai se le poto ma ya te oi fatti no ai tiu te wai vala ui ai mato ia le tu lo mato to poi ma leo lo mato pa nga tu se au manga wengo le yaso ta kai mato i lo file mo e o le lava le mato bala au i la o fio le nei tai au no lo suapa Yesu mato wole ma bala au tuai amen. Le na ua whafonga le tātou atono o i le tātou sauringa lotu o le tai au nei, tai le sunga le whawhengainga, Reverend Lilo Maiava Maasangala, mai le kālesia le auso ke uisiano i nai lo wahat. Ya, mori tuele whawtaitele, whamalota pena, whawtai mo le upfolfola le tua i le nei tai au, ang le atu le tua le sunga le whawhengainga mo le tua, whape fol no whalo. Ina ngatu fo le ia o fuanga o le alo tu e le aso, whawtai fo i mo le ele kalesia mo le tapuinga. O le ua 21 minute ua te nei fitu afa le fitu o le tatou proklame o le atau le tae au. Te mnei ia o le pese whalenganga ia me le sunga ia mosi sua. Ia ona a mataria fo ilo le proklame le atau le tae au. Ta alofa lava si ufufonga le nei o le laumua.
Talofa Samoa o tau finga pule a ile tau tala e sero fifia po kalame ale au boys ata o le tai au. A matamele afro fitu tau fa soifua ata le tai au. Tata por kalame fo le ata o le tai au i le fu tatu to e fei lo ai lungo pe au le ea tonu sa manu ia malolonga o le pon po ia mga luenga sa whenga ia i le to tele o le tatu tunu o talo fa lava ia o le stofi le nei ia tonu lewa tatu tonu mai la foi tau fai unga o le masina le nei o Julai ia to i lavo tai au ia o le aso to nai ia sa ia so fuoloa mai al masino Julai tatu folau loa i le masino o kuso. Ia le siu fonga le lau mua lei Wellington wa amtelila na tautua ma lor se fu mau malangi mata lofa lava. Ia le mau al fia la amtanga fo le yaso e fe au mga alwenga o le alo tu iai ma se foi nei whanau ia o onga o le yaso. Aftai fo mil tapo inga nei mātua ia inga ia mamau tau lo tau sia i utau ia le fo mfain tatu to e fe lo i ni tai au mātango fie. Ia, talofa e oa mai ia, o e nā tunu o lo e au maua. O li usila nei o lo maruru al tau i nei atunu. Ia, e wawa ai atua male alofa i tele o atunu, ese o lalulangi swing o le tau lo ia. Ia, pe ia o fia ai, ia le atu Europa, i le vevela o le tau, mu ngā la, mu lau whanua, ia, o ese tangata mainga, ia o isi tu o le lalolangi lo longa oka ia o lo so longa le lei lava si o tatou tunu ni usi nei so do fa pe foi Pasifika ia ale ngata foi le o Samoa pe foi Australia lei tu o lalolangi o mato ia yo lo anga le ia le tu so mai le tai au o tala fa tu pe ia maurunga le tunu mala fa fonga ia dai tamama dai tina matutua ia a me se foi yo le lo le tunu mal malosi le wa fa inga lo ma sani yo le yaso ataro fatu le ngau fifia tele. Ia fa pe foi no fa felo e tu foi
ia te oe o loo momel tautua ia tunu mamao, fea lava o laulangi o loo e iai, alofa te le atu, ia le tātou porokalame mo oe, whaftai lava le mafuta mai, Amerika, Hawaii, Britania, io tutuila, Samoa, io Australia, so se vaenga o New Zealand, ia Malo, Malo fola manuia. Ia e whaptofu le whatalo whaisunga i whawhenga inga mwharitua, whaftai mo te talo whamurianga, tai foi lo matua si whonga lau mo iau te talo, io le me foi lea, paanga uma lava o wheo ni New Zealand o e mo maritau tua, lofa te le atu polo kalame, mai se foi tātou wala leo, le tasi ono te se maritasi wha mo, tātou api le nā le Samoa Capital Radio app, ia le tātou Facebook, mari YouTube, ia e wha au nanga tātou le mau i whasalunga le tai au, e ora mai o le pese te tala i tātou whasalunga, ia ona se atu le talo le tau whamianga o soifua, tā lofa lava le si ufonga le neo le lamua.
Ia, malo whawhitai o le pese na tusia la pese le puni ala wa ia na toi suina inisi o fai pese. Te mnei se melfa whonga tātou talo le tau. O le talo le tau mo le nei tai au peo le whaalia e le fisa o le wha i tau ni usila. Ia o le whape mai suisu iai ia wingo le tau le nei aso ina i timu e wa i fo le mata le lai Wellington leo talo no atuai. E o atu le iwa se fulu ia kilomita le malolosi o savili no fuanga ta lai lai le nei aso. Ia e whaasolo mai fo ina aso a tai au tusa le tau neim tai au o le asto nai aso sama le aso o fua i tono lau muelangi le lei le tau o le malulu o le soe lima o le mawhanawhana se furulua ta tono o le ngona umata tau le malulu o le tau pa ua le whamanatu ia whai masiaki le utato mtu tau sipo a maila tau ni moi lo lola sunga ia la malili sto ina posi lo mtua e fa pe foi mtamaiti ia o le vai ngai kapiti ma manu tu le solo o susu ia i foi le tau le so langi le leini si o taimi va ia le mato le laini si o taimi ia ai foi na timu e mo William papa fai tele i whanganui ma tau naki langi le leini tau mabroi le so to uru timu ngai tau bo Hawks Bay ma rapa tusa le tau mana watu ma kapiti timu ni si o taimi va ia le mato le laini si o taimi. O le maulalo le fua o le ea malulu wha mawina inu una uta uolo i le tasi i whaasolo i lunga i le ono. O le ea mawhanwhana o i le sifuru whaasolo atu i lunga i sifuru ma le ono. Au kilani le soe wha malu le nei aso. Io e wha malu le aso le nei. Ea ona tātou se e mai fo i lea i le motu i saute. Pio le whaalia l'ofisa o le waitau. To uruti munga i Queenstown. Le soni manu o lo pito i lunga va ia le mate le lai tele o teimi o le yaso e awhiai Picton le soni va pe motueka Blenheim ea o le malulua le so i Queenstown to ese tasi to a malulua ea ma le tele o isi vaenga o le motu i sautena i le lua tolu ma le faa ea ma whanwhana o le maurunga sifuru tolu wha mawina le pito i lunga o le motu i saute. O lau telenga o le tunu le yaso e vaia timunga i le tele vaenga le tunu fa pe fo i le vaia le mate le lai nisi o taimi. Ea o na tātou wawaile i pia o lo mau mai tala mtu a vevela le tātou o tunu ioi e vevela le tātou o tunu. A e malanga lai sa amore taimi nei. I e malanga tā pena o le tenu atu le malulu e fitau i o e malvevela i a fua le leia fua te o mai hisi. Ia, o le tau ia pia langi le lei le tau le so ma nei a ta pena to le tatu manu sa mo ta longo fa ingo le vaso nei la malo si fiti. Ia e luas fulu valu fu le vela lu fu lima le ia ma fa i sa mo le so. Pa isi nu o la langi po ia ma lungo le ia a vela tu pai fast fu tolu o koko e foi na ola di si le nu. Ia tai tolu su mo tupu ia nuu i Shanghai, Singapore, tolu su wha, tolu lima o i Tokyo, malulu ala, vevela ala i tua la langi. O le ango toi fone lai de so Wellington e nufu tolu minute e te ele lima le fiafi. E o soa ele la tai au i le afa le fitu i le tai au a tai au. Ai ngoto le la i le aso a tai au lua su wha minute e te ele lima i le fiafi. Lua su wha minute e te ele lima i le fiafi e ngoto ele la i le aso a tai au. Au le so e ngoto le lai le so lufu tolu minute te ele lima le fiafi. Ia e oso ele la pena oso le la nei le toi lusu valu minute le valu. Tala o le taimo le au wha ngota le yaso ia manuia lau whaiva le nei yaso. Sua le tai Wellington i le toi sifuru tasi minute le sifuru lua i le au auli. Pe le tai i le ono i le fiafi toi sua le tai te o sifuru lua na nei. Ia o poli lua ia pe le tai lata i le sifuru le tai au nei. Sua le tai te o le whae le fiafi, ia o te pēlo le tai te o le sifuru nā nei. Ia, maro, o le tala o le tupe. A la fola o tupe ni usila Australia, tasi tala ni usila mola o tupe Australia, iwa sifuru sene. Malo losi o tupe Australia ma Amerika. Tasi tala ni usila mola o tupe Amerika, e ono sifuru sene, o le tupe afiti le o tala to le wha sene le so. Ia, ma le tala Samoa, tasi tala ni usila, ia maula o tupu Samoa ia e ta la ono se fulu ma le tasene ta la ono tasene ia na mana ia tupe le so ia ai ua ni ngalo le tatou kompani le la foi tupe i Samoa le fasa lau atu le tatou ni tio
le ngol company o le Western Union ia pe fa pe fi ala foi sau tupe a ngale o nanga le na La ititi le tatonge la fwai lau tupe fa mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le leia la fwai tupe Samoa matonga. E fai ngofi. Check. E tala fea ngai maoi. Also check. A fio ane loa i se la lata ane o le Western Union. o le avano familianga soifua mo ele soifua le so le utatu se e mai le so lua se fulfitu o le masina le nei o iulai oka ma e ule lofo le tua le taita inga ia e uia ilea o lo ia inisi wafe le lato folau e mele fa mafana to el por kala me le inga le taito lua me le fanau ia o misia le maftanga ia pangale le ia se so tato e faise loto e me foi le au ia tato ni le langi ia tu tonu o tato fuafuanga ma me umala le oti wa ia le oti me ina ia tapena tato ia malu yo to was soifua le email lava na so fa now at samocapitalradio.co.nz il familianga a le ile stato familianga and al tatus feitau le so o le tus feitau no mo tu se mata yo lu ful fafe o pes ful lua mas ful tonu tu si le o tele mara tu fa lia o ke usiano nei vai tau o umo no tupu pele tupu ia faia o le meta tonu ia i paua le e tatalo ile i fa mala mo me moni e maali lili fo i loto tangata e to tele ona ua tupu tele o le ami o le anga a o le tu mause yo o ngata anga e fa o la ina lea fa fo mai e maali lili fo i loto tangata e to tele o le ua tupu tele o le ami o le anga a o le tu mause yo o ngata anga e fa o la ina malu ia lo wa soifua tato ilo le te mi tupu tele o le ami o le anga ai tu mau o lo te tununga mo lo fa tu tuanga ya Yesu. O lui lo wasa i fual pese le family as fa lau. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so fanau fa manu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so fanau fa manu ia lea tua ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga au fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala au fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala. Ia tala fala fa usmel fa fonga al va ile i tatou tala fo yo mena tupu la langi de yaso el tala fa solpito i le aso dua sumol fito le masina le nei o iulai ia o tau sanga e tasi ono tolu i le aso le nei ia na pasi ai le parlemene a Peritania le tula fono le nei o le Navigation Act le wingo le tula fono nei o loa umalava e awina atu i kolone Amerika e te tauna wha o ngā ina va a Peritania ma o le awhia i fo i maskoti lani i tula fono nei tausia
na pasia i le aso nei tausanga e tasi ono tolu. O le tausanga e tasi valu ono. Na mai ai ona whaataatia le laina lea o le kopa Transatlantic Cable. O le vāo Amerika ia Maaialani. O le umi e lua afe maila pe tolu afe ma le lua se lau kilomita. Ia po le nuu leo Newfoundland. E whapeala. Na yeili tau mwhainga mua e whaataatia ia le laina neo fsota inga aina le manuia. E whaalua na tau mawhai ele i manuia, a le whatoa manuia ma tau nuu i aso nei, ia umawhai e loa na whipasi ia ia me tau telegraphs i le vāo Europa anga i Amerika. O le mamao te ile so, tasi valu ono, na tupu i le so, tau sanga na, i le so lufu fito i ulai. Ia afua fo ila le imao te le atu le fo ni whata ati ele laina fo ilea e alu i Samoa, so ta i alu i lalo de sami. O le sol tau sanga e tasi iwa lima sfumal tolu na mai ai le taua lea i le vāo Korea i mātu ma Korea i saute. Na iai fo i fita Amerika na iai na o le tau sanga e tasi iwa lima sfulu to tele ia na o i lano le whaamalu a malo o whaatasi. Ia le melan tupu ia o mai ai le so ele o mau a se no fo le leo Korea ia lua Korea i mātu, Korea i saute. Le iei le tangata leo Kim Jong-un, tangata sa wā leo lo iai Korea i mātu te minei. O le tausanga e tasi iwa ono sifuru ma le lima i le aso nei, na pasi e tu la fono le soifua maloloina Amerika, o le alo mia i a lapata inga wha le soifua maloloina i lunga o pepa sikaleti. Ia leu tatou iloa, ia o atunu ufo ine ini usila, o lo mia i lapata inga wha le soifua maloloina i lunga o lato pepa tapaa. Amerika pasi e le sol tausanga e tasi iwa ono sifuru lima. O le tausanga e tasi iwa fitu sifuru maleono na mōlia ai le sa avea mapale mia o le malo Japani le tausanga i lumatu tangata leo o Kakuwei Tanaka. I le tau mawhai le whaafisu iai ia whainga whaasori tū la fono. Ia o le bribery. Ia o ia whainga ia i le taimi o avea mapale mia o Japani o le whaafisu ia inga o whaamatalanga matula o mawhapena ia e maua ia na mea o ngāpo ana mea tau tino ia i tupe mtulanga whapea. O le tausanga tasi iwa valu sifuru ma le iwa. O le malaiwa lelele Libya o le Tripoli International Airport. Na tau mawhai le wa ale a Korea e tūla wilele. Ai toi fitu lima lava mita pa u tonu le wa ai lungo le runway. Ia ai ua le pa u tonu ai pa u loa i le i mamau ususai fitu lima mita na se manu e pa u tonu i le vā o le mele na pa u ma le runway le malaiwa lele. Malili uma el pase se ile so se la wiva ma au va e to fa o le asole nei Samoa i fa momonga se tatu tunu ia na fua e tau nu ai i Samoa tau sanga na i le asole nei Samoa tau sanga te siva o fitu o le ko vana o Amerika Samoa taimina tangata soifua brain na Taylor Moore fa pia na ia avatua ia le trespass notice ia portu la fono na ia i whaasa ai ia o na lata nisi ele o le malo ua umia ele malo Amerika. O le tausanga tasi iwa tasi wha na fua tau nuu ai whaleolo po o pia ia le vaa lea o le au malanga lea le nuu o siamani. Ia le taita ia le tangata lea o Graf Maximilian von Spee te le o le uta o mea tau matulanga whapena o lana si singa nanu il Pasifika e maise levo Samoa taimi lea o kolone ai e le tatu tunu o le vaitau lea o le tasi iwa o maluma la ititi atu a o le sona fua e tau nuu o ilana malanga i Samoa tau sanga tasi iwa tasi wha o le asole nei tau sanga tasi iwa lua fitu ia o sui o le mau o autanga vaia si a piu malavea ia na molia i na i tau ese i le usta ia o aia inga le malo ni usila le taimi na i tangata i usui o le mau ia sa handcuff pe sa loka ma ave le fale pui tau sanga tasi iwa lua fitu o le sofa tau sanga tasi iwa lua fitu na tu ai tono le palemene le minister va i fafo ni usila na taimi le tangata lea o William Noseworthy ma faila na tala i le palemene ia ele ai ma se mea o a whaina i le taita inga ni usila o Samoa i le nava i tau. O le tausanga tasi iwa tōru sifuru maleono i le aso le nei,
na whaailoa i le tai o le mau taimi nao ta isi o le Frederick Nelson i tangata sa lango ina o ia tu ua loa ia no fuanga o lato ia aya ngai o lato no o le uta pena le whainga pālota whaipule mai whaapea mai tele o taimi na tālo sanga ele mau ia ni usila ina whaies whainga pālota e le talia aua maalia le whaalongolongo tangata la unga lea a ta isi ia e peo na whaia le asol tau sanga te se iwa taunu sifuru male ono ia o le aso nei whaapena tuoie na maali liu e te tonu o le taua le Vietnam fita umalava i le vai taunu na e whaapea mai o le so e whaamena tua i e na maali liu o le taua Vietnam tala ia te maulu whaapoponga te masani whaaftai lava Malo fa forma tau tua se fonga le mua le o te fa minute o le ta le valu ta le valu le uta pena mai fo telefon o le aso fo nei tau zanga rua fes fu rua ta tala i olimpeka fo le tau mafan fana tal malo ia peltania le stone wall nei ia o soifua si lom tua pole tupu mai tai ia o Queen Elizabeth o le fa forma le tau fa vivianga ia o na sauni mai lo le tau telefon le ua Lata i tātou, o le pese me lewe pese a le Leone High School i tutuila la ulupe o Ivanu. O le tautua al siufonga le raumua, te whatalofa toa i whameluia le tai au, whaftai telefo i tātou paanga, al whawhi mai whatalofa mai, al lofa te le atu polo kalame.
Langi mamar sei fo mau alo tātou tunu e seisi fo i nei whao popongo tātou telefau mai Samoa e mea lo tutu pai. E leo maa mai le ofisa silio na tanga luengo sei fo malo loina ai ono Dr. Alec Eke Roma. Whaasala launga se tasi o tinana tuina I lunga o peng ta wha I langi. Na ia whaitio I na ile whaatino ngō le tui pui pui o lana tamana nga I avel whanamai. E le vaenga I whaatino I tui pui pui o whanau. Lea na whaamtala I nal tina I lunga o peng ta wha I langi. Na whaia le tui o lana tama e au noa masa waila au na tuina iai tu tonu. Whai loa ai ono iau telefou. Wa tui na atu le mata aupu nef silingi ai se tali mai. A le vaenga o lo whaatino ina tui pui pui o whanau. E na ia au mai ai le tali manino. O whaitio ngā lea fo iti nao lea tunu. Sau noa ai ono, wa umano ia longa te wila pati, o ia lolo taita ia le vaenga o tui pui pui o whanau. Mai o le teibi lava e mou mai le tali, o le atu ina mai e loi lumo lea tunu, molo la tu se la fia. Mai le whamasinonga, wa toe talo sanga le tua le loi lalo mta opol te maita ia Sarah Skelton, e na ia toe whaau I tua mōli angai valu se fulmaltasi e whaasanga I leta maitai, a e suia le mōli angai tasi o le ngoi, au avea matangata whai ngā ruenga, e whaululu I ele vaenga o tupe mo au o nanga lau tele, a le mtanga ruenga o whaamasinonga, o tua inga e whaasanga le tamaitai wai e toa e sele ni al mtanga ruenga, ai ile tali mai le fionga le whaamasino sa whaatau teia le mata opo, ia le ia taua Derek Clark, e alanga te tau le tua leo o nau lātou tu I nātu se tusi tālo sanga, ma watu ni mafua angai alanga te tau wai, o na toe tu ese mōri angai valu se fulmali tasi, mai le talia ina le tu fafonga to se tālo sanga. Ai I whaamaumonga le tua leo, e luas fulwa whetā la leo whai o seleni o lo tua ia il tamaita ia Sarah. Na udwa I wha I loa I leo I lātou whaamaumonga, e tolu se la wafeta la leo whae el seleni o lo tua ia I le tamaita I. Mai o le amtanga fo le tausanga nei, na whae loa I le tua leo I mōlianga se tasi il tamaita I mtanga luenga o whaamisinonga, sa tua ia fo I whaatasi ma Sarah, ai wasuia nei ma whaonga ina le tua leo e whaia mamoli mau. O le mata aupule nei wasa valia nei le 5 tausanga talu ona tula I mai, ma whaamalo loa il tamaita I lo tua ia, mai lon tu finga I le ofiso whaamisinonga sanga lue ai. O le vai aso nei wasa I ni ese whea ngai le vā leo le a onga matata SS Australia po le APTC, ma le whaalapaptonga le lakapisa moa. O le minista o a onga ta longa maanga nuu le fionga se ula yoane, na ia fafonga ina le saunoanga au tū, whai masuyo le malo e whaaftai le APTC, I se tō wha wa e whaapea fo le lakapisa moa, mo le whaanaunga ina I ati nae le tā leni o lo I alo mwhana wa onga, ma whaalau tele lātou tā leni maanga vaanga I le lumanai. O le ofisa silo le lakapisa moa, le fionga whale o mawaenga Vincent te whipule ai, na whai masuia le pūlenga ma le laulau a whono, e whaaftaia le langulanga sua le malo Australia te wala mai lalo lana onga mtanta SS Samoa, e maua no ai whanau e una ia la lātou tā leni. Le fionga te whono le lakapisa moa, le fionga tule epa lupe soli aisa I lele malia le ngoi, na o lasai ni 5 whaatasi maltamaitai o le APTC Australia e whaamautu wai pepa o lea whengainga. Wa watu nese lamta inga mtanga ruenga o leo I whale o lola aiti I nui tua ma tonu foi o le taulanga. Wa vaia le sau I lumo o nisoni ngatu la fono sa na o atunu I whafo e vaia ai I tu tonu o le tātou atunu. O le aso ana nafi le te o le se fulmalitasi, na oso whaia ni talavau se toa lua se whale o loa I loto pā. Ma oso whaia se tasu I la ua I el tamaita e tuil masini e tongi ei whaatau. Ma tau mo whaia te tala le masini ina ia ave le tupe. Na maua I mea po e ata le whale o loa le ngā yo inga I la ua ia. E le I mawhaio na la ave ina se seleni. Pau mea na wha mao ni mai, o le whanguinu ma pepa sikaleti, na mawhai o na tau fituli ma ave. Wa tuuina I lungo peng te whailangi ata I la ue o tō lua o lo manino la fōlinga I mea poeata. Ma tāno sanga ilmatanga ruenga o leo le mamalu le atunu I nisi la tu te sila fini whaamtalanga e whaatatau ia I la ue ia.
ina ia ripoti ane mtanga luenga o leo. Wa tele sori ngā tula fono whaape whaatino e televou I te tono whale oloa. Ai mai se lava I whale oloa tangata mai a sia, ma o lo whaamawina e so se os whainga lava I se ngāwinga, e te tau fo o na iei ma se wha o ngā lima, a leo I la tau e ana whale oloa, o nisi o tangata whainga wenga. O le tamai tai whātau oloa na a fia, whātau a tōru aso talu o na a mata le ngā wenga, ai tupu loa le whaale lave. E se mai lea mata opo, wa whaamaunia mai e le mtanga wenga o leo, e lei o atu se tangi e whaatatau I le ngā yoinga se tasi o tamai tai na malanga mai atu no I whafo, na ia asua I se hipu vai inu I fōlingo se tamai tai e whainga wenga le whale aingal perka bills I le taulanga, e na watuai o na o anela na tau mafa na oka. O ata na whaaliai na lafo I le tamai tai ni upu mamafa le tamai tai whainga wenga, ma ia whaaliai ni winga le tala whengai, mtu maanga wha Samoa e fo ia ni whaafita uli. Ile tele o ni tustu singolo I lungo peng te wha ilangi ma Malo le atunu. O lo talo sa ngā toa ia I lantou I ia foi au onanga. E le ngā tau la lantou foi pito la au. Ai ia ono sa I foi tangata wha atau. Pe a whai ai le a toa se au onanga. O tala fo ia mai Samoa manuil ni yaso le tātu atunu wha soifua. Tala flawa al whaapoponga momoa tala whauma le si ufonga le lau mua I Wellington mo le nei tae au. Ua I oe whaatasi le pālemio New Zealand Chris Hipkins ma le pālemio Australia Anthony Albanese e amata ni whainga mani awala e whaafaingo fie so longa le lei ma le toi whaalawalawe I nai feo ingai le wao atunu ue lua. O ana nafina wheloa I eita I o Malo e lua I Wellington ma o le taimi mua mole ua siasi mai ai Albanese I New Zealand. Talo na avea ma pālemia ai o le lima I leo wheloa ingai le wao ta I to alua. O fono tanga wha le tausanga Australia ma New Zealand wa whailonga I nai le whaase fulu tausanga o so tanga vāvala lata. Tau I le tamau a inga o le lima se fulu tausanga o tu ungai whio inga le vao Australia ma New Zealand ma le valu se fulu tausanga o le alo I ona ia I o sui o New Zealand Australia whapea I Australia I New Zealand. Ua I o e taʻitaʻi e toʻalua, e tu whaatasi se komiti po o se vasengo ni tangata whaapitoa mai atunu o e lua, e sa ili ni awala mani whainga, e a tili whaafaingo fie masolonga le lei e whio ingai le wā o Malo e lua. Mai se fululua masina, I e te tauna whaanga I o ia I lea fuafuanga, e tala noa lea whaala potopotonga I awala e whaititiai whaafita uli, o lo oa a whiai whio inga I tua o yo Malo e lua, ai le ngā tailea o awala e pui ai tua oi, o tangata, saonga le mō, ma le soifua malolo ina maini whaafita uli, e ono la matia ai. Ua whaasilsila le Malo le ato ilo le whainga o tala o le tau le olo o whaatinoina ele Met Service ma le niwa I se pepa o whaamatalanga na whaamaoni ele minister mo au nangai umia le Malo Tangen Web o le amataina le matangaluenga o tupe ma le matangaluenga mo pisinisi whaafotunga o mae fau mga luenga le iloilonga a matatu ia se tema ai o atu ia Februari lua whelua wha ua wha o atu se ripoti whaaiu o le a wha autu le iloilonga le wha le a atili o le polo kalame ma ia o fiai ma le tūlanga o le suinga o le tau ma isi vaenga tāua ia iei le whasota inga o le polo kalame o le tala o le tau ma le malamlamanga o a fianga mai lo longa mo a aita itasi whape mga luenga titele I totono le atunoo. Tasi le aso talo na wha amawai le tamaita I whaipule Kiri Allen mai o na tofinga wha minister ai ini ripoti le fiafiana nafi na ta waile sao fia I tua ni wha amatalanga I puipu I le wha afaletu I le vaenga wha pwhaya le leipa. Mai salato whanotanga I le asolua ma ua o atu I vaenga wha asalalau. O aia inga I tutono wha afaletu I vaenga wha upwhai e iei tala noanga I le mawhaiuna wha iloa I whafo atu.
pe ona whaalia le sui palimia Carmel Sepuloni, mai whaatatau ini mata upu o saofia i tua malefono, ale vaenga wha upu whai, ele o whailoa ina le na whaasalalawina i tua se mata upu, pe ona ta ue Sepuloni, o lo Molia Allen, ona o se whaalavelave tau ta vale le whai unga le vai aso, ma sa whaamawai ai mai ona tofinga minista i le aso ngafua, a o le aso lua sa ia whaamaoni ai, o le ale tau vale whai ngā palo taia o ke topa, na whasilingia nisi o whai pule le vaenga wha upu whai, pena i se mata upu na saufia i whafo atu, mai la lato fono, pe ta ina tali whai pule, ele mawhaiona tala noa i mata upu na tala noa ina i tutono le whaafalitui, ona mata upu lava ia, ele tatau ona tala noa ina i tua. E luas fulfitu tau sanga se tau lea au kilani o whaasala ina i le whaa wheta la, ma ua tau fia na mea whai ngā luenga e whao ngā ila na ngā luenga, ua wha matala ina e wha pio le tangata New Sila lea, o pito silo na tele taimi e mawai o whaatino ni solito la fono i whaango tanga, e le whaatasio na maua o whaango te le vaenga o whaise tasio whaasao. Le Long Bay o Kura Marine, ma ono whanga i e whaasao na whaangongo tai ni tangata, wa whaalima o na lapata ina e leo leo, o fisa o whainga whaiva, male au whainga luenga le matanga luenga o le whaasao, lea tau lea, ina ua maua o whaango tai. Peita ai sa whaawa ulava o na ia whai e to saima se whaamatalanga se sui o le matanga luenga o le whaasao, o nisi o taimina mawai o whaango ta, i lea no whanga, o le tau sanga talawai. Lea na ia na nai se atopa au o iaini pāua i tua o se papa o le aso luas fululima iuni na mawai fo i o whango tai lea lava no whanga a o iai maseta mai titi ai o lana tala sa ta alo i le mata whanga. E lua se lau fitu se fulu miliona tā la ua mativa ai le tamao a ingo New Sila ona o ana tupe maua o lo awina atu i atunu ese e whaitau se lau miliona tā la leo wha ingo tupe sa le i mawhai o na mau mai la fonga le tau sanga taluai ona e le tutusal wha atulanga ngau la fonga i le vao Malo e tu sai ma wha amatalanga mai se ripoti fo o le Tax Justice Network na tā wai le ripoti na sifi ia tunu i whafole lua te sima le 5 biliona tā la na maua i tutono New Sila a ka mumpani e tele atunu e whaanga i o iaia lātou whainga whapisinisi ma mise New Sila ni la fonga e lua se lau fito se 10 miliona tā la mai ia tope maua. O le whinaua lea wha la potopotonga e le tala whianga i le polo kalame o lo whaanga i o iai la fonga wha vao Malo. Ma maua i lava lava no kampani ia le tasi se atunu e whaiaia lātou pisinisi. Lātou te mawaini polo fiti e le tāla whiangai. Na tā ua le taitaifono o le Tax Justice Aotearoa o Glen Barclay e ave kampani nei. A lātou polo fiti vaenga ese o le lalolangi e whala i titi a ia lātou pili o la fonga e tutongi ai atili tele a ia lātou polo fiti. Atu i tupe Amerika e to samale afe 5 miliona tā la e maua i tutono New Sila ia kampani. Ai lātou te aveina i si atunu upe ona Sanoa Barclay wa misi ele avano New Sila ini tupe to samale se lau wonos fulfitu te simaleono miliona tā la Amerika mai la fonga na se manue mawhaiona whaalu ia onga soifua maloloina ngā luenga titele whaapea fo ile tali atu ia afianga mai le suwinga o le tau. Ua whaato e sele pūlenga mo le saunga le mo mai whana i tangata umia lai sene mo whana ona o se e-maili. Na solia ai inga mo le puipuinga o whaamaumaunga patino o tangata e to o se lau fast fulfitu na whaalia le whaatonu sili mo ngā luenga. A le te tari pureke po le pūlenga mo le saunga le mo i la au malosi. O le au aule la solulu na tupo ile a whaafita auli. Ina ua lafo ilo lato ofisa whaaito malo i Okilani. Se e-maili tangata ito o se lau fast fulfitu na whaailo ai ma e-maili o isi tangata i ea lato laisene mo whana i isi fo i tangata. Ma o se e-maili na talo sanga ia i lato nei ina ia whaamautino o lato tua tu Simoni o lo o iai. Ele i eni whaamatalanga patino o tangata taito o tasi ai na o lato tua tusi o a lato e-maili a sa whaailoa. Ele se whaamaumaunga na lafoanga i nisi tangata i tua atu, mana o i lātou e tutonu o le lio o e umia lai sene mo whana.
Ua whaailoa le popole o pisinisi e la talataane i ele o au kilani o loo maangoto po sinkholes. Ona e leo ilo le tūlanga o le a o ia lātou pisinisi ina ua whaasalalau o atu le whamasina le umi e whaieni ngā luenga e toi whaaleleia ia mga ala o le awala le College Hill Road e pisi ma ua ieni si mga ala ua ui e ta vale e tolu mita ma le afa le umi o le vaenga o le awala le ua maangoto Malo ona na tile pule nganu e tau file toi whaau popo o nisi vaenga e toi maangoto o le asonga fua na tula i mai ai lea whaafi tauli. I whawhātoni usila, o le vai asone ina whaalauloa ina i Elon Musk, ma le pule silo le Twitter, Linda Yacarino, se whaailo ilo fōmo le au nangaf sota ingo le Twitter, ma ua sui ei se li o li la poto, a e tusi e totonu se e ki se sui le whaailo ilo le ana masani ai, o le manu lele lanu moana, sa whailo e Musk i le aso salo na mana onga, e sui ei le whaailo ilo a le Twitter, ma sa i efsiling i le whaitau miliona o tangata e whaonga aina, lea a walof sota inga, pe mana na o e sui le lanu moana a nga i le uliuli, o le whaailo ilo tuai sa tu sieni tangata stotolu, i le tau sanga ilua afis fululua. E te le lava ina whaonga aina e Musk le mata itusi o le X po le e kisi, i ana whaailo ilo, pei fo i ona yeila na kamupani o le SpaceX, talo na whaatawina Musk le Twitter, wa tele tangata whainga luenga u whaamalo lo, ma ua pa umau walalo whaasala I ta alonga, o le tamaitai o Maria Salamasina o Samoa, o le alau whalife sosani mo le taalonga Argentina, ma Afrika i saute, i le ipo le laulangi Dunedin o le taalonga soka i le aso wharaile nei. O le lua i leo taamilsanga o le ipo le laulangi tamaitai, walau whaliei Salamasina, masai ei fo i le ipo le laulangi i whalani. O le tamaitai New Zealand o Anna Marie Cayley, o le awhaafoina le taalonga, lango iei maleise tamaitai New Zealand o Sarah Jones. Sa manu malo ia pani il taalonga mo Costa Rica i le malai Dunedin i le aso ananafi, ua mautua i le avanoa ia pani i le taamilisanga o au mo le pau manofo po le sifuluono pita ilunga mo le ipo lalangi o le soka tamaitai. O le ata alo ia pani masepania i Wellington i le asonga fua asau, ma o se taalonga I ono sa ili ei po ai o le anu mera mua I la lātou kulupu a e taa alo Costa Rica ma Zambia I Hamilton I le taimi e tasi. Watu inato le komiti mo tāpenanga o taalonga le Pasifika le whaasalaunga o taalonga ia Samoa ma Vanuatu. O le asonga fua na whaasilisila I le komiti o le au nanga o whaasalaunga Samoa wa mawaina le whaatanganga po le pule whaasalaunga I taalonga I le televise mo Samoa e siria ma le awhi tō la o le a whaasalaunga ai ia taalonga. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Te mola vana whafonga le tino I telefo I le tau le iwa I le tau nei. Na ua whafonga mai ai ia mai le sunga ta se salem se mai Samoa. Whapea sa vilina kasiano I tutono le lau mua. Nei whamalo whafta iatu. Ia whapea le to aki me lalu tio whanongo ia. Alo. Manuia ia o fuafuanga o le nei aso le alo tune iai. Mai tau ina foiolo I tono New Zealand te le lopo o toe foi I whanua ia le Ase singa le pale mia o le malo o Australia, Anthony Albanese. Ma ne ala ufala o longa tila na saunoanga na po. Na ia ta uai le tele o le anga le lei fo ima le vaia le lei ni usila o tangata Australia. Mai ta tau fo I Australia o na vaia le lei tangata ni usila. Hapea. Leva tele ia pale mia o Australia. Ia sa fia ngai ma pale mia o ni usila ni mata upu. Te le pot pale mia mua le wa ia wha leo ina le tala lea. Wa le e anga vaa tangata Australia leo mai New Zealand isi wha mrianga se le maua tangata New Zealand. Ia le pangatia tatu tangata pea hoi. O, ia mo e fau lai malanga I Australia te au mawai. Ia awha pea e manui au tau whainga ia. Wa isi o walo e ta alo mo lo blacks e uni ta alo mo lo wallabies. Ia pea ta alo fai mo le man Samoa. Ia politoa Samoa fo. O lo o pisi lava New Zealand nei taimi ma Australia te ngā malo rei polo langi le tawanga o tamai tai. Ia, o nei ta alonga ta te le fia ita sone.
Ia ua vea tali malo ni usila o. Malai al mata. Tele la tau sa yele malai le po le solua e panga lele i manuia si tatou au ia tārusia ia. O lo tau whao lava le puru le iei tātou. Ia, New Zealand, Switzerland, Norway, ia mala ua Filipaina. Ai, o le teminei, o le ua tasi le malo, walua malo a, nei tasi le malo Switzerland, tasi le tusa, Filipaina tasi le faina, tasi le malo, New Zealand, tasi le malo, tasi le faina. O le au a Norway, tasi le tusa, tasi le faina. Lo nawinga. A tatou malo le taalonga ma Switzerland. Ia, olo iai al tatou avanoa. Ai ta ua la le faia ina o le au le a, o le au Filipaina. Ta ua le faia ina o Filipaina ia Norway. O hone i malo oi. Ai tatou malo la ia Switzerland. Ia ona malai. Malai ia lea. Ia pe tatou te tutusa fo. Ia o malai a fo. Ia, alo mai o le whawhiwhianga, ia mai tama o le lau malili, a mai ere i o le whawhonga le nisi o tātou tautua e whaalau noa. O si whonga le lau mua, unus futasi minu te utea le walu. Thematic.
fianga mai tama o le lau malili ia ina ua te elevalu minute luas fun mole ono. Mo tātou tunu ule fo ua tāpina pena ia pusa mwha moli mo Samoa. Ia lo tātou ilo lava ia tangata Samoa, tangata lofa i Samoa. O leisi vaenga leo te mai tau ina i teimi nei. Ia uo o le alofa o Samoa i tangata ele a inga ia i toto ma ngafa matulanga pena. Ia ono le alofa. Leo tātou iloa ia ese le alofa o Samoa. O le ala tele na su e mai le tātou tunu ia se company e ve utam fa moni Samoa. Le ala uto e fo i mele company leo le a fa asala lau atu. Ai o te fautuaina oe. Ta pena lau peni ma lau pepa tu se le nu mela o telefoni le company leo. Lua. Ai vili ei. Fai le sai fa fonga si fonga lau muana e maua to il fa asala lau nga fa mole. O le la mata fa asala lau atu ia ai pe ama le lua i le tolu fa asala lau nga i le vai aso. Ia fa sauina ina no vili mai su atu no mela. Te fautuaina o e te tusia ila no mela. Peni mal pepa. Ai vili. Ta una e fa fonga le tatu di tio fa mole. Ia, o nisi o tatu tautua e fa lau loa. Ia, le ia lau si mai fa fonga. Tai. O le oto e ama tala wha abitoa a le Digicel i asfora i le te tasi. E wha whailonga ta i 5 selau tala cash e te ona manu malo ai. Pe a lafo sau top up lusfu tala New Zealand. Pe sile atu fo i a inga i Samoa mai si antunu o le Pasifika. E anga va ai fo i lato e wha onga le tautua le Click X e lafo ai se leni Samoa. Tonga fiti ma manu atu. Wha tauni loso top up lusfu tala pe sile atu mai dairy, supermarketi ma pamu pingsingi. Mo songa vado ai te ona manu malo ai. I whailonga tupe ta i 5 selau tala i aso for Rayleigh Taitasi. Digicel, better together. La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le leia lafwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofi. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Javins Global Freight Limited ua silia ma le tonus fulu tausanga o lana tautua i lo tātou atunuu e ala iuta ma whaamomoli mo Samoa ma soo se atunuu. Taungo fie ae sili ai lona whaatua tuaina. Whaaso tai mai sia au imatangi le au moana pa SSA i le telefoni o luatasi o tolufa valu o tasitasi mo nisi whaamatalanga. Whaamanuia tele le atua i lau whaafonga Samoa. O le whaasisilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ai ngā polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Whaasilasilanga tāua, whaasilasilanga mo le awanoa whaingaluenga i le aonga a mata ale e whakasa i Newtown. O lo tau sa i lia se tasi e anga waa i le awanoa whaiaonga, mo le aonga a mata ale e whakasa i le tuatusi se lauwalu se fulu Owen Street i Newtown i Wellingtone. O le awanoa whaingaluenga mo se whaiaonga e ngalue i totonu o le si o manga e whaaonga ai le ngangana Samoa. Mo so se tasi e fia talosanga mai, e mo o mialo umia ina o le whailonga po le tusipasi o le bachelor's degree moa o nga amata. E to atolu se furu luata mai tila loifo o le tailua tausanga, whaapea alo mawhanau e le vao le lua i le 5 tausanga le matutua, e a o tawina i le aonga o le awanoa whaingaluenga tū mau, ma ia le leile tautala i le ngangana Samoa, whaamole lafo lau tusi talosanga ma lau CV. I le emaili ale pulisili e whakasa o nga amata @extra.co.nz ma ia iaini au referee po o ni tangata se toa lua la te langolangoina lau talosanga. Mo nisi whaamatalanga whawhiso o tai le pule i a Sadie Fiti i le numera tolu waluiva lua o tolu fitu. Ma e tapunia wanoa mo talosanga i le aso lua se fulu walu o Iulai.
Whawhetai tele lava, sainia le nei whasisilanga e le pule o le aonga a mata i a seiri fiti. Malo whawhetai, o le tātou whasisilanga le nā, ia toi au tai au na mai alea, ia e whaangatai tusi tālu sanga i lea soa tai au, lea wanoa whai aonga lea i le whakasā o ngā mata i niu tau. O le numela sunga sia, i le kompani le a veuta i Samoa, o le olu atasi, o tolu whavalu o tastasi. Olu atasi, o tolu whavalu o tastasi. Ia whawhetai, malo lava le alofa. Malo le alofa i Samoa. E iei le atati whanga lea e le oilonga na whaasala la wina i le lalolangi il terminator o le sound of freedom. Po le leo, po le uleo, le saolotonga. O le ata nei na o se e wha autu i se mea moni na tupu. O le au le whamtala ina le ata te ue mai moa i staimion na i le fiefia lea. Ai, o lo o te te e iei le tele o tangata pei e fōlinga mai o le whiaule i tono le ata lea e maua i nesi. O le ata i whangale nei na po eina i Amerika. Ia a ma o le ata e se furu whate si male 5 miliona le paketi na whaaluai. O le tupela o maua le teimine se laurua 2 miliona tāla i Amerika. Ai pei e tāo fiofi le ata e le whaatangantanga tau e matamata. Au te tonu o le nuu lea o le Republic of Honduras o ina e sawa i le ata lea po le story po le tala moni o se mena tupu. O na mai lo leo whaiti whangale a Amerika whai le ata. Lea la mo musu ai le tele o tangata e awana i whasa lau e lalangi. O na o le whi au tā ua lei to tonu. E le mana o tangata ia e iloa e tangata. Whai ngā whaala tua i le whaatawina o tamaiti whai eisa wanga mātanga. O le mea moni na tupu. A e tau aila i si saini ngā lima le whai e ni usila le teimilei. E na ia whaatanga i le ata i sau ni usila e mata o mai tangata. Malato i loa ai le tele o mea lilo le pouri uli le whai ai tua. E a fia ina i tamaiti. Ia, whawhitai ni usila e tau le tupu ai ka te ose se atu lata tala a lopo la tupu tele na te iloa ai. O na ia tunu ui ai whafo. Peio ini tia mana inu ui e matitiva. E ta i fia se rau a filta mai te le iloloa. Ta i masina pe ta i tono ta i lova yeso. E ave whapea. E ngā oi ave whaisa wanga mata ngā tangata e maua tupe. E whai ei pisi nisi. Tasil nā pisi nisi e le pouri uri le ia i le temil nei. A ewa ai e si au whanau. Nai whawhitai le ina e leo leo mpui le si au whanau. Au nei ta maiti e le tele o vaenga o laulangi. O lo o whai ei pisi nisi e le au mau mea. Ma le au mau tangata i e ilunga. E ao na tātou tūwhata se pui. O le ngona le ata o le sound of freedom. O sa moa i e le komiti whapitoa la tau te ilo ina ta ti whanga. O te ilo aisi te imea latu i sa moa le ata nei matua i talia matwhiawhia le tātou tunu. Au ni Usila, Australia, o nisi vaenga Amerika i ni poti nau mai. O isi tangata to tongi a toa le whaliti i whanga. Ai le isi tangata e matamata. O isi whaliti i whanga o latu tape ea le ea malulu o le potu le whaileata. I ele whaise sina nofo i tonu. Ma le tele a winga o tangata i e maua tupe. O le tau mawhaia ni awala ina awana isa la lau i le lalolangi le ata lea. E mai moa i tangata i le whiau tā ua lai tutonu. I whainga sa wai o pisi nisi le whaatau i tamaiti. Whaatau tamaiti. Ia, whai e pisi nisi. Ia, o le taimi le ua, to i luso 5 minuto o le tāle o le iwa. Mai tau wina le vevela o le tau taimi nei. E o a i o le sami so ia e whawhitai olo i amu ene no fo ia. A o amu la, tu a whaina le tele o amu le la whai tūlangi. O ma mate amu. E ma tuala ma mate amu e a whaina fo ile me ma wei me ai ia ma me no fo ia. O le tūlanga na o le taule i le taimi le nei. Na iei me po eata na tuurunga i le vātea tea. Ia, le anu ese mai ma lalulangi na po e mai leo lalulangi. Ia lalulangi la poto le lei peise polo. I le tātou wa ai. Na maua i lalo iei se
tu loa se pu te le lava i le o ngā sami lea initia. O lea lai mawhau scientisi. Ia ua leu tātou i loa pe o ngā whaasai nisi o le gravity o le malusi anga le i to tonu o le manawa o le lele na te to soa mai e mea i lalo pe au i lunga. Lena winga ana lea i la pe atusa ma le maua la usu isu. Ana lea i le gravity lea po o le malusi anga lea to soa mai tangata i lalo. Whapene nei e whele lei uma tātou rungo lea. Tau te le tutu i lalo. A tata vai nei la le tele o va lele ma va ai o space le o ngā le vate te. A whele lei solo tangata i tono le vai le tutu. Ia iona ua ma mao tele mai le gravity le le manawa le lele. O le vaenga lea e le malusi anga le toso mai tangata i lalo ma tutu le le iai. Lea la ve mai. O le pūte le lava le o ngā sami lea i tutono le vasa initia. Ia, o le a whaina fo nā o le ave lea po le kalave malosi le i lalulangi le to soa mai me i lalo. O ngā ana lea ia, while le i tātou. Se i tātou mata i tū pefo po whio iei ia so e ngā le au pupoto. Au tātou iei le taimi le taringa malo ni usila ma Australia i le soka. O loo iai le pepa i le taio nei. I le tangata mua lava na maua lana miliona tāla pauni. O le tangata sua whai a Trevor Francis. Trevor Francis, o ia le urua i tangata na saini lana korukarate i le tālonga soka. Wa usia le miliona tāla pauni. O le tausanga e ta siva fitu iwa na ia sainia i le whiangainga. E ta alo ai e se tasi o karapu i Peltania i le tupele na o le miliona tāla pauni. A e fuana le taimine i kon kalate a tama soka le taimine ma tene soka ia. E la iti talo le tupe i sia tunu na i te o le Pasifika tūlanga lei. O le li le o Messi le i Argentina le ta alo i le aua Inter Miami. O lona te tongi la i le i ta utele wa ilo te tongi atoa mai le sau ta aloi. Alana te avea le tonu 5% o le sea ale kalapulea. Kalapulea umia ma o tangata sofaya David Beckham mai Peltania o ie e ona le aulea. E ana le aulea. Tusa tonu 5% o sea ia maua mai le aulea le Inter Miami. Tusa pia ma le lua se lau miliona tala Amerika. A ese mai le tongi o le li le o Messi. Tongi na tamasoka le te mini. So staimi ala tau te matamata le TV, tangata i e soka mai so se vai ngololangi. Ta alonga na ta alonga le au milionea. E le tai fo i tutongi a tamai e le NFL Amerika, la kapifa Amerika. E a e la talatala i tutongi o tamai e basketball. Ia ai wa mawa e tele tutongi o tangata ni e soka. Ioi. Au le ngol tangata mua na o le miliona ta lalo na tongi le lalolangi atoa. Swafa ya Trevor Francis na maliu o ia ina wonos furu iwa tau sanga o lona soifua. E o tālonga na le soka e whaale fifi e tātou Samoa. E o le kirikiti whapeo tānia au sili atua inisi o mātua whamai. Pau alo na lawe o le soka ma le kirikiti. O na e whaile aso sā. Ia o aso ia e o i mātua Samoa le lotu maa tamaiti. Ia o mena ave tamaiti la ka pima liki wa whaile aso tōnai. O whapea ia e sa o le leia nei mātua. O le na wingala ana whaila i le astona i le soka male kirikiti. Whapalang, i lo ninga tumu voi mātua Samoa a vela tō whanau. Malo la vata tau a tai. Whawhiawhianga o le tai ao, ia le tautua le siu whonga le laumua. Mai Wellington e. Tarusia o tau i Australia wa leua maua nei. Tō tele o tau nau tarusanga o tau visa i lalo le fuafuanga le alma whainga maloa. Anthony Albanese. Ia e manuia longo tu isi o ainga le Australia o ai inga whawhena whai le ala awala ia manuia i fwina i tātou tangata. Ai o le atasta to pese o le whawhonga mai le tautua le si o whonga le laumua i le nei taimi o le tai hao. O le whapese le tipa ula ia ta ulo tipa ula o tātou ilo sa umai o isa tupaitea ia e sili Samoa.
tumanga uala nula wava tau sa apia e tangata Samoa se wasiri oe ilo unei anganga o wa tumanga uala nula wava tau sa apia e tangata Samoa se wasiri oe ilo unei anganga Samoa wa ese ai a oe I motu uma ole ne basa ole alofa ua fa asili lea iso o se tangata ai la fuga ole sa orotonga le tue lino le lofa ye mana tua lofa mai ole tua maola ile pa atotua ma ai la fuga ole sa orotonga le tue lino le lofa ye mana tua lofa mai ole tua maola ile pa atotua o tumanga uala nula wava tau sa apia e tangata Samoa se wasiri oe ilo unei anganga o tumanga uala nula wava tau sa apia e tangata Samoa se wasiri oe ilo unei anganga O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. So yeah,
te fianga mal colisio Malo fou ia mai o lātou o le apostolo o le taulanga ia Malo o lava le ngā lue a Malo fai o le faiva Malo fou i le on sai a talo fatu nei tātou o ie fa talo fa mai ia so se vaenga o le langi o mo mei fa se launga Hawaii Australia o New Zealand nei o Amerika Samoa ia Malo fa tai lava mo le tfuelo fa anga o tātou di tio mo tau fa tai tele ia share atu tātou Facebook pe tu fa so atu mai mo fo ye inisi o le tātou o tunu ai vai nei le tūlanga o fa misinonga le nei la lo langi o tātou ye e te ofo isi fa misinonga fo ile le i fa i unga au mai Pela le winga la tala o tele faiti o ina la unga fa misinonga e tate no fa moto manga u fau ye e ile li isa avele ta avale se la to inga ava fo ye ukilani ia na la vela ta avale o le isi ma fine sa itono ta avale le Facebook spa na mari wa temina ya le la umeli unga nei e lua ta usanga mal afa fa pui ye so fuara i anga o i el tangata sifuru a whero pe tau tau zanga e whaal pui e. Ia le anu le ola o tangata le a e lua tau zanga male awha. E se fo nei vai taimi a. Me le, o le teine le na maliu, e le se fusi pa una whaia. O isi tangata ia na i e ta avale na manu nua na whai uma fusi pa. Ia le la tau longo longo ia, o lo i ai mau e wha mauni ia, i le ta ua o le whai o le fusi pa. E sao e le soifua. Ma e ona whaasau ina i soifua o le tangata. Na la vea le feto ai le ta avale ma le pou ta avale vale le ta avale. O la vanga umai e to o tolu na whai fuspa ula sao, a o to o tasi le reisi fuspa unauti, tu lou. Ia, ava bea e le masani se isi na whai fuspa u whai. Tu sa pe le o stu la fono al tau atu nu e le whai fuspa, whai pea, e whaasau ia le soifua o le tangata. Ma le fo i fuanga tata nora ia tu nula i fafo. Le tunu ule o Alaska. E iaila le ai e swafa ia Anchorage. Ia, o fa mail manatu o pule nu ulea. E ma olana proposal po ana fuafuanga. Ai leila se tupe fatino el fuafuanga. Talu ai ona le malulu tele le tau le vaenga o le atunu. Ma le atunu Alaska ua e malulu. O le ua ia faise fuafuanga e o tangata umai e le ni ainga no foi. E to tongi o la tau pase se le vaalele. Na o le se vaenga mawhana whana ino no foi. Ai lo te vai atu pe amale te lo pe te o se la foi tau ai. Pe fiu te lau di masfulu i la tau ele ini e la vea ai. Ia, e ono alu ai le pe se lau tala Amerika te ke te tasi. Ia pe ile o fie ai le te lo tangata. Onai e pei e fōringa mai, o le wata puni se tasi o whale tele lava sa soani, wha malu nei tangata nei. A lea la whai fōfuanga lea e tutongi te watainga lava peo wa leo te homeless in New Zealand. A la tongi lo pase se utalu sa mo te no foi. Ia se uma foi tau malu luna o te sauda. A va peo la fōfuanga ia mano New Zealand tau fia ala. Ta milo solo il marketing. Te auto e fo iso vai pe fo inu i tua ia. Ava tu lo no fo me au manga no le levan tau tua e matai lo ia. Le to e fia saulo e usi la malulu. Ma le sa mo fai ma manga fai ma la fu mo ai o ma pu. Te ia fa lo tu ma lo lo tu a fai me la fu mo ai sa mo. Ya. O tala le na mai tau tu ia. E le por kala mele. Al fenga malo ni usila le sa watu fo tato ri tio ni tala o ia fo i tula. Sala tau tu ai lava noa i a inga e iei mamatua e talo sanga i visa fa pitoa. I fa momonga i na sauna i le New Zealand Herald au kilani, in pepale au kilani. E pea ma le toru afe se lau i la tau sa talo sanga i le visa nei. Le tau le parent visa. Parent visa category. O le vaenga le talo sanga i pefa peo o matua te mena mai New Zealand. E na o le lima se lau visa Natalia. E lima se lau visa Natalia.
Pe wharinga mai la uwa ai le vaenga ma fuli mani li whai ai le ioe le immigration na talia visa. Ia lava lau se eleni e lango ai o mātua ia la amai ni usila no fwai. Ia fa pela whai sau pisi nisi voi lele ia na lava u se eleni. Fe sili pe le immigration pe te anga wa ai. Pe ai mana o maina i o mātua ni usila. Wa le si ta ua o le melea. Ai vai ne le tu vitau whao ma le tau whao ino awa noa la e tau a mai tangata sa mo ni usila e tonga fiti e. Ma fai ana o mai o mātua e fai tonga tinga whafo mai mtoi o mai mau anu fo sa mo. Pe awha pea e te sila le ia ia ingo visa ia o mātua. A e ruanga waa ia i lava na te le rua whaasoa. Ia, anai. Pe o mātua o sita maa, po le mātua o tina. So soni fo ia i le tonga tā, ma le whinga tā o le tau o mai nei ni usila. Ma ia fai sek whafo mai mtoi fo. O tato ia i le tūlanga leo le soifua Malo ina peila na tā ua ia le. No tā ua tu whamtalatu. La iti te le tangata o le manu ia la tau visa i le fuafuanga le al Malo. Te le tangata i le o talia la tau visa. Tā rusanga. Whanau noa ma le toa. O te whanau noa lava i le o mai o tala mai Samoa. I le tupu tele o le whainu mera o tangata e whaama mātoto o le tātou atunu. O whanau noa ma o whanau noa ia uia ia te au whapea talo whaina i tātou tangata. O le tangata na o isfuru wadu tau sanga. Ai, olo i ei le poroka lamme le ngasa o le suka lea watu i nei le tātou ritio. Le whatau teia e nei fo mai whapitoa i wa o tau wina le suka ia. Whatua ia Sarah Tapta ala whapea fo ia se Iuli whale una whatia lofa. O le tele i o whamtalanga i nā efso soni mo tātou. O le mafuanga na i lona o te telenga. E mafuina o le tangata i o ureanga whatunga o. O nei whaale ano tele i le suka i mile o maua le mai suka. Ma le toto maua nunga. Ia, o na whaata mala ia le whaale ano ia e o atua ina vea loa ua whaama male suka e whatunga. Te lelo ina man whaale i tonu. Mela lea, o te whaama natu atu pe le tātou tunu o te whaama natu fo iau ia te au. Aua le o whaama tala, aua le o whaata mala. Pe alongo ina o le fo mai o le tūlanga le o iai. Pe whape ma whilfau tuanga le fo mai. A e le suia mea ia e o te ono o le mea lea. Ta lia fau tuanga nei fo mai whaman mole. Ta lia la tau fau tuanga. O e le o se mea le leile o le tangata le whaamama le toto tūlou lava ma o wha manuia ma o alofa te le atu ma o tō o maua le tūlanga lea. O leo le whale mai e whaamama le toto i aso uma. Peta i fiaso, te alofa tele ma outou. Ai mo tātou ele i o iai, ia tautua nā ma tātou. A whai mai alu siaki il fō mai. Na ualu i le vaison te nei siaki il fō mai, e se almeno alu siaki. Ia whai le leala ulisi. Tātou i dokta o mea umai o te mena o tango siaki a tea. Ia da siaki uma. Ia tala fia la leala le lei mea uma. Ia lea o te mawau fau iai. Ia, au alfata mala. O tātou nei whafo, le marulu. Ia, ai loa lava, e o maina i o ainga i Wellington e fia tau mawha pāua. Tali e le tali sao, e le aini pāua o lo o marulu le sami. Au a tau te whata mala ni tūlea. Whai mai alu, whai lau siaki el fo mai. A pe whenga tai a oranga ngana, o msi au tō lua, pe o msi au a whine polo wa tali. Tusi lalo vaenga umai te manao, e tala noa el fo mai. Fai siaki le suka o toto mea umalava. A au mai lo le fautuanga le fo mai po i nei New Zealand, po Samoa, po Australia, po Amerika na te ia i le atunu na te ia. Mai se lava le toto maurunga ma le suka. Ia e matua whaata waina. A pera fo ilal tina. A vai atu ata mala, tau soni fai e tole. Se tau tuana maa o e le fautuanga na me le fo mai. O te fia wha apea atu. E iei tātou. Nei, aure ia vai ne lo fina ngalo. O tātou e wha moe mwha atua tua i le atua e fso soni mai. Au nisi la teimi, pe e wha le sa o le le afo. Le wha li liunga tātou le me lea. A whai meil fo mai mai le, te re te te no pole me wha meil fo mai. Au leo te talo mo wha atua tua. O le mea nai whai uma tātou. Au le whautuanga le o mai fo mai.
e ta tau lava on tātou whai. Tau tele mana o tō tele nisi o e wha mātou tō nāli mai. Samoa, wālu lunga le nisi o i lātou e wha mā. Toto i tātou tunu. Ia, ole. Tangi atu nā si o neifo. I tangata whatau wa anei tai au. Le lo pele au ngai au e wha mangano. Ai au ngai au e wha fitai. O le fo utu tau ma whaia uia. Ia, whai malu si aki. Mai whautuanga le fo mai. Ia, tau whai le whai. Ia, tau le whai istai. Mio wha manatu mai le tina. Ia, ta ita. Vai ni mele wha mai fo mai. Ia. O le talamoni a stato tunu. E le o se mea le leile mai o se tangata. Ala la iti tamaiti. E le o se mea le leile a fia o soifua o se tamapo stina. Ala la iti il whanau. Ia, na tau ofo i teimio ta o. Ai mai si o te tama. O le mwha ala lave lo tama fau o ta o. E le leise a onga lo ta lofa si o tama. Ia whapena voi whanau teimine ia longo te pēr mātua. Aua tau te whata mala i le soifua maloloina. Ia ne ia whaina, ia onga rei te maiti. Iwai whano noa i fo i la tau. Ia la tāta tau pese. Ia ona te pēra mai leo tātu tau fau le la tāle iwa. Ai fi wha soa mem tā upo ni, o tiu whonga lau mua tala leina. Por ko lamen atau tai au te tala leina o le alem tā upo te fi wha soa i tonu wanu rimanu o whātasi. O wha tonu wanu rimanu o whātasi no mela. Pea fi wha soa mai ai. Tiu whonga lau mua, tonu minuti o le tāle o le iwa. Langi mama se fo mau o tātou tunu e seisi fo i nei whao popongo tātou telefau mai Samoa e mea lo tutu pai. E leo maa mai le ofisa silo no tangan wengol se fo malo loina ai ono Dr. Alec Eke Roma. Whaasala launga se tasi o tinana tuina i lunga o peng ta wha i langi. Na ia whaitio i nai le whaati nongo le tui pui pui o lanta mana nga i avel whanamai. E le vaenga i whaati noi tui pui pui o whanau.
lea na whaamtala ina le tinai lungo peng ta whaelangi, na whaia le tui o lanta ma e au no ma sa waila au na tui na iai te tonu. Whai loa ai ono iau telefou, wa tui na atu le mata aupu nef silingi ai se tali mai, a le vaenga o lo whaatino ina tui pui pui o whanau, e na ia au mai ai le tali manino, o whaiti o ngā lea fo iti nao lea tunu. Sau noa ai ono, wa umano ia longo te wila pati, o ia lolo ta ia le vaenga o tui pui pui o whanau, mai o le teibi lava e mou mai ai le tali, o le atu ina mai ai loi lumo lea tunu, molo la tu se la fia. Mai le whamasinonga, wa toe talo sanga le tua le loi lalo mta opol te maita ia Sarah Skelton, ina ia toe whaawi i tua mōli angai valu se fulmaltasi e whaasanga i leta maitai, a e suia le mōli angai tasi o le ngoi, au avea matangata whai ngā ruenga, e whaaululu i ele vaenga o tupe mo au o nanga lau tele, a le mtanga ruenga o whamasinonga, o tua inga e whaasanga le tamaitai wai e to e sele ni al mtanga ruenga, ai ile tali mai le fionga le whamasino sa whaatau teia le mata opo, ia le ia taua Derek Clark, e alanga te tau le tua leo o nau lātou tu i nātu se tusi tālo sanga, ma watu ni mafua angai alanga te tau wai, o na toe tu ese mōri angai valu se fulmali tasi, mai le tali eina le tu fafonga to se tālo sanga. Ai e whaamaumonga le tua leo, e luas fulwa whetā la leo whai o seleni o lo tua ia il tamaita ia Sarah. Na udwa i wha i loa i leo e lātou whaamaumonga, e tolu se la wafeta la leo whael se leni o lo tua ia i le tamaitai. Mai o le amtanga fo le tausanga nei, na whae loa i le tua leo i mōlianga se tasi i le tamaitai mtanga luenga o whaamisinonga, sa tua ia fo i whaatasi ma Sarah, ai wasuia nei ma whaonga ina le tua leo e whaia mamoli mau. O le mata aupule nei wasavalia nei le 5 tausanga talu ona tula i mai, ma whaamalo loa le tamaitai o lo tua ia, mai lon to finga i le ofiso whaamisinonga sanga lue ai. O le vai aso nei wasa i ni ese whea ngai le vā leo le a onga matata ese Australia po le APTC, ma le whaalapaputonga le lakapisa moa. O le minista o a onga ta longa maanga nuu le whionga se ula Ioane, na ia fafonga ina le saunoanga au tū, whai masui o le malo e whaaftai e le APTC, i se tō wha wa e wha pēr fo i le lakapisa moa, mo le wha naunga ina i ati nae le tā leni o lo i alo mwhana wa onga, ma wha alau tele lātou tā leni maanga vaanga i le lumanai. O le ofisa silo le lakapisa moa, le whionga whale o mawaenga Vincent te whipule ai, na whai masui o le pūlenga ma le laulau a whono, e whaaftaia le langolanga sua le malo Australia te wala mai lalo lana onga mtanta ese sa moa, e maua no ai whanau e una ia la lātou tā leni. Le whionga te whono le lakapisa moa, le whionga tule epa lupe soli ai sai lele malia le ngoi, na o lasa i ni 5 whaatasi maltamaitai o le APTC Australia, e whaamautu wai pepa o lea whiangainga. Wa watu ne se lamta inga mtanga ruenga o leo i whale o lola aiti inu i tua ma tonu fo i o le taulanga. Wa vaia le sau i lumo o nisoni ngā tula whono sa na o atunu i whafo e vaia ai i tu tonu o le tātou atunu. O le aso ana nafi le te o le se fulmal tasi, na oso whai e ni talavau se to o lua se whale o loa i loto pā. Ma oso whai e se tasu i la ua i el tamaita e tuil masini e tongi ei whaatau. Ma tau mo whai e te tala le masini ina ia ave le tupe, na maua i mea po e ata le whale o loa le ngā yo inga i la ua ia, e le i mawhai o na la ave ina se leni, pau mea na wha mao nia mai, o le whanguinu ma pepa sikaleti, na mawhai o na tau fituli ma ave, wa tuuina i lungo peng te wha ilangi ata i la ua i to lua o lo manino la fōlinga i mea po e ata. Ma tāno sanga ilma tanga ruenga o leo le mamalo le atunu, i nisi la tu te sila fini wha amtalanga e wha atatau ia i la ua ia, ina ia ripoti ane tanga ruenga o leo. Wa tele sori ngā tu la whono wha pe wha atino e televou te tono whale o loa, ai mai se lava i whale o loa tangata mai a sia, ma o loa wha amawina e so se os wha inga lava i se ngā inga, e te tau fo i ona iei ma se wha o ngā 5, a leo i la tau e ana whale o loa, o nisi o tangata whainga wenga. O le tamai tai whātau o loa nā a fia,
whāto a tōru aso talu o na amata le ngā ruenga ai tupu noa le whaalawe lave. E se mai lea mata opo, wa whaamaunia mai e le mtanga ruenga o leo leo, e lei o atu se tangi e whaatatau i le ngā yoinga se tasi o te maita i na malanga mai atu no i whafo, na ia asua i se hipu vai inu i fōlingo se te maita e whainga ruenga le whale aingal perka bills i le taulanga, e na watuai o na o anela na tau mafa na oka. O ata na whaalia ei na lafo i le te maita i ni upu mamafa le te maita i whainga ruenga, ma ia whaalia i ni winga le tala whengai, mitu maanga wha Samoa e fo ia i ni whaafita huli. I le tele o ni tustu singolo i lungo peng te whaailangi le mamalo le atunu, o lo talo sa ngātua ia i lātou i ia foi au onanga, e le ngātau la lātou foi pito la au, ai ia ono sa i foi tangata whaatau, pe a whai ai le a toa se au onanga. O tala fo ia mai Samoa manuil ni yaso le tātou atunu, wha soifua. Te whaatala whaatu o le whaapoponga o talafou mai le si ufofonga o le laumua i Wellingtone. E fitu se fulu i si fale e silia malta i tasi fonga fale i le atunuu pe e tali tutu sama le Loafers Lodge. Wailoa i se saili linga po se su enga le Malo e le ini pai o tometia iona whaapasi i fole sua vai pe a fia i se mu o le a mata su enga i fale le masina a sau ma o le tali tonunga o i unga o le a maua mai ai o le afsosani suinga le tula fono. O le taimine o lo whaanga saloini suinga vave ele minister fale Megan Woods e au fia ile whaioni a ia inga fau ia tausisia i lātou o whaia su enga o fale pe au lātou tu ina atu a lātou ripoti pe o tala whea ngai lelelei ma le malolosi o fale. Ina uatula i maile whaalavlave leana mua i le Loafers Lodge i Wellingtone ma mauma waini soifua na talano ai le pale mia Chris Hipkins i le minister ina ia tanga i tu la fono fale ia ele tasi se fonga fale o lo nofo maut tongi i tangata ma ia ilo pe tala whea ngai i le nofo na tosi atu Woods ma le polisili o le MB po o le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai e fōmanga luenga i pule nu uma ma pule ngā nuu ma talo sanga ina ni whaamaumaunga e winga i eitu ainga o fale i o lātou a ai ma sama wai le fitu se fulo ni fale whaapei o le Loafers Lodge e le ini paipa mo le suawai pe ato tupu ni mo po ni sprinklers o le tele o ia fale e au Kilani, Wellingtone, ma Queenstown Lakes. Sa poto au whainga luenga mo le whaunga o fale o tangata lau tele whaapea ma iwi i le tau langa pole no whaunga o pisinisi au Kilani e whaapa ia le vaenga tonu lava leana mali le wai tau lele ai to otolu i whana i le vai aso talwai o tupunga Sipiliano mai Wattle Downs, Vasful Whātau Sanga, ma Solomona to o manu rewa whaalima tau sanga sa mali liu ina ua tawhanaina e Mato Reed. Lua whātau sanga le matua i le tae au la sutofi talwai. E to avalu nisi tangata na manunua e au fia ima se leo. O Reed na maliu o na oni manuanga na toi whaau o e ia lava ia te ia. Ma sa whai ngā luenga i foi i lea ngā luenga a o whaanofo wa aia mai se soltula fono na ia whaia. Sa whaia se whaapaianga ma se karakia i le whale na tupo i leo se whainga. Whaatasia ma se whaapaianga na tatala i lau tele o le atunuu i te komiti tanga. Na awa iei ma le pule nuu au Kilani Wayne Brown. Manisi pea ma le toa lua se lau. Na ta uele sui tai fono le ngāti whātua ora kei o ngāri mublea o le karakia e toi wha mamama whaatula ngai lea no whanga ina ia toi wha o ngai peo na masani ai o se awa noa fo imo i lātou. E iei le piitanga ie na fia mai leo se whainga whaape matanga ta whainga luenga e toi tō mana tuai i le whaalawelawe na tupu. Wa ioi whaatasi le pālemio New Zealand Chris Hipkins ma le pālemio Australia Anthony Albanese e amata ni whainga mani awalai whaawhaingo fie so longa le lei ma le toi whaalawelawe i nai wheo ingai le wao atunu o e lua. O ana na fina wheloa i eita i o Malo e lua i Wellingtone ma o le taimi mua mole wa siasi mai ei Albanese i New Zealand. Talo na avea ma pālemia ai o le lima i leo wheloa ingai le wao i e to alua
o whanatanga wha le tausanga Australia ma New Zealand wa whailonga ina ile whaasefulu tausanga o so tanga vāvala lata. Tau ile tamau ainga o le 50 tausanga o tuungai whio inga le vao Australia ma New Zealand ma le 80 tausanga o le alo iona ia yosui o New Zealand Australia whapea i Australia i New Zealand. Wa io e taita i to alua, e tu ufa atasi se komiti po o se vasengo ni tangata wha apitoa mai atunu o e lua, e sa ili ni awala mani whainga, e a tili wha whaingo fie masolonga le le e whio inga le vaa o Malo e lua. Mai se fululua maasina, i e te tauna wha anga io ia i lea fuanga, e tala noa lea wha ala potopotonga i awala e wha ititia i wha awhita uli, o lo oa awhia i whio inga i tua o yo Malo e lua, ai le ngata i lea o awala e pui ai tua oi, o tangata, saonga le mō, ma le soifua malolo ina maini wha awhita uli, e ono la matia ai. Wa whaasilsila le Malo le ato ilo le whainga o tala o le tau le olo o whaatinoina ele Met Service ma le niwa i se pepa o whaamatalanga na whaamaoni ele ministamo au nangai umia le Malo Tangen Web o le amataina le matangaluenga o tupe ma le matangaluenga mo pisinisi whaafotunga o mai fau mga luenga le ilo nga amatatu ya September ai o atu ya Februari lua whelua wha wa wha o atu se reporti whaaiu o le a wha autu le ilo nga le wha le lea atili o le polo kalame ma ia o fiai ma le tūlanga o le suinga o le tau ma isi vaenga tāua ia le whasota inga o le polo kalame o le tala o le tau ma le malamanga o afianga mai lo longa mo a aita itasi wha pe mga luenga te tele i totono le atu o. E luas fulfitu tau sanga o se tau lea au kilani o wha asalaina i le wha wheta la mo ua tau whiana mea whai ngā luenga e wha o ngaila na ngā luenga o wha amatalaina e wha apio le tangata New Zealand lea o pito silo na tele taimia mawai o wha atino ni solito la fono i whaango tanga e le wha atasio na maua o whaango te le vaenga o wha isa tasio wha asao. Le Long Bay o Kura Marine, ma ono whanga ye whaasao na whangongo tai ni tangata, wa whaalima o na lapata ina e leo, o fisa o whainga whaiva, male au whainga luenga matanga luenga o le whaasao, lea tau lea, ina ua maua o whango tai. Peita ai sa whaawa ulava o na ia whai e to saima se whaamatalanga se sui o le matanga luenga o le whaasao, o nisi o taimina mawai o whango ta, i lea no whanga, o le tau sanga talawai, lea na ia nanai nai se atopa au o yeini pāua i tua o se papa o le asa 25 Iuni na mawai fo i o whango tai lea lava no whanga a o iei maseta mai titi ai o lana tala sa ta alo i le mata whanga. E lua se lau fitu se 10 miliona tā la ua mativa ai le tamau ainga o New Zealand ona o ana tupe maua o lo awina atu ia tunu ese e whaitau se lau miliona tā la leo whaingo tupe sa le i mawhai o na mau mai la fonga le tau sanga talawai o na ele tutusal whaatulanga ngau la fonga i le vao Malo e tusai mawhaamatalanga mai se reporti fo o le Tax Justice Network na tā wai le reporti na sifi ia tunu i whafole lua te sima le 5 biliona tā la na maua i tutono New Zealand a ka mumpani e tele atunu e whaanga i o iaia lātou whainga whaapisinisi ma mise e New Zealand ni la fonga e lua se lau fito se 10 miliona tā la mai i a tope maua. O le whinaua lea wha la potopotonga e le tala whianga i le polo kalame o lo whaanga i o iai la fonga whaavao Malo. Ma maua i lava le avano o kampani e le tasi se atunu e whaiaia lātou pisinisi, lātou te mawaini polo fiti e le tāla whiangai, na tā ua le taitaifono o le Tax Justice Aotearoa o Glen Barclay, e ave kampani nei, a lātou polo fiti vaenga ese o le lalolangi e whala i titi ia lātou pili o la fonga e tutongi, ai atili tele ia lātou polo fiti, atu i tupe Amerika, e to samale afe 5 miliona tā la e maua i tutono New Zealand ia kampani ai lātou te aveina i si atunu upe ona saunoa Barclay wa misi ele avano New Zealand ini tupe to samale se lau onos fulfitu te simaleono miliona tā la Amerika mai la fonga na se manue mawhaiona whaalu ia onga soifua maloloina ngā luenga titele whaapea fo i le tali atu ia afianga mai le suwinga o le tau.
Ua whailo le popole o pisinisi e la talatane ele o aukilani o lo o maangoto po sinkholes. Ona e le oilole tūlanga o le a o ia lātou pisinisi ina ua whaasalalau e o atu le whamasina le umi e whaieni ngā luenga toi whaaleleia ia mga ala o le awala le College Hill Road e bisi ma ua ieni si mga ala ua ui e ta vale e tolu mita ma le afa le umi o le vaenga o le awala lea ua maangoto Malo ona na tile pule nganu e tau file toi whaau popo o nisi vaenga e toi maangoto o le asonga fua na tula i mai ai lea whaafi tauli. I whawhātoni usila, o le vai aso neina whaalaulo ina i Elon Musk, ma le pule silo le Twitter, Linda Yacarino, se whaailo ilo fōmo le au nanga fsota ingo le Twitter, ma ua sui ei se li o li la poto a e tusi e totonu se e ki se sui e le whaailo ilo le ana masani ai, o le manu lele lanu moana, sa whailo e Musk i le aso salo na mana onga, e sui e le whaailo ilo a le Twitter, ma sa i e fsilingi e le whaitau miliona o tangata e whaonga aina, lea awala o fsota inga, pe mana na o sui le lanu moana a nga i le uli o le whaailo ilo tuai sa tu sieni tangata tolu i le tau sanga ilu afis fululua. E te le lava ina whaonga aina e Musk le mata itusi o le X po le e kisi i ana whaailo ilo pe fo i ona yeila na kamupani o le SpaceX talo na whaatau ina Musk le Twitter wa tele tangata whainga luenga u whaamalo lo ma ua pa umau wa lalo whaasala I ta alonga o le tamaitai o Maria Salamasina o Samoa, o le alau whaliwe sosoani mo le taalonga Argentina, ma Afrika I saute, I le ipo le laulangi Dunedin o le taalonga soka I le aso wharaile nei. O le luaile o taamilsanga o le ipo le laulangi tamaitai, wa lau whaliei Salamasina, masai ei fo I le ipo le laulangi I whalani. O le tamaitai New Zealand o Anna Marie Kaili, o le awhaafoina le taalonga, lango iei Malaysia tamaitai New Zealand o Sarah Jones. Sa manu malo ia pani il taalonga mo Costa Rica ile malai Dunedin ile aso ananafi wa mautua ile avanoa ia pani ile taamilisanga o au mo le pau manofo po le sifuluono pita ilunga mo le ipo lalangi le soka tamaitai. O le ata alo ia pani masepania I Wellington ile asonga fua asau ma o se taalonga I ono sa ili ei po aio le anu mera mua ila la tau kulupu a e taa alo Costa Rica ma Zambia I Hamilton ile taimi e tasi. Watu inatu la komiti mo tapenanga o taalonga al Pasifika al whaasalaunga o taalonga ia Samoa ma Vanuatu. O le asonga fua na whaasilisila I le komiti o le au nanga o whaasalaunga Samoa wa mawaina le whaatanganga po le pule whaasalaunga I taalonga I le televise mo Samoa e siria male a feito la o le a whaasalaunga ai ia taalonga. Tala fawia male si ufonga le lamua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai tātou telefon tu e maula vanoi whafonga I te sifurulua. Maula vanoi tātou mo le fionga lau pepetele o le sui o le tātou kompania Titi Sound I usile nei. Ia, so I fumanuia lau fionga lau pepe tālo whalava. Malo le so nei tai o sunga tu foi. Ai. Fatala fatu foi paanga le tātou pokala me tono le lau mua. Malo le whalau. Ta tono lo manuia o tau leanga le lei o le tātou watua. Ia, susulu mana ele lai a mātou nunga au kilani nei. Ai o lo tu mau pele malulu ta tonu lo fa pena fo o to lo mo ya sa le lo pepe tu sa pauta to ya le foi manuia ta to fisane I fa tai foi lo fionga mesole ta to company mo long ino fa sa longa ta tu li tio nei ya ai ma lo lava ya ma lo le ta wa ta ia masalo po kala me le nei ta au ya na ona fa mana to lava fo langa ta tu se ila so ta au tau lava ona whātau sau ta papluas futa la pesiliatu mai whaloloa ia tātou dairies, supermarketi po pampenseni ia pa pena online le tātou website le Titi Sound International. Ia pe te whangaina fole tau tua le tātou climax Pacific ia ona mawele loa wanoa le tātou sei. Tātou whailonga tai lima se lau tāla. O le asa ina so a tai au. Ia o nisi foi vaenga taua ia tau lavona fatino la foi no lau top up awete la foi ina vaenga le sa mo fatino la to ia nei te ua misi no no ia o le foi wa te mo wa ta to sim cards ia wa la vai la to lo malanga sa mo ia pa fa pe mo la no en feo na fe mai ta to officer
i New Zealand nei i au kilani ia i le mauta Samoa mangele ia mawhai leo na whao atu ia whai fo i e ini si tūlanga mana o mia lava le fsoswani ia e le lei lava lo vang tai mai i le tātou numera o lua tasi 5 ono tolu whawha o lua tasi 5 ono tolu whawha. Malo. La pepe o whai o tōle o nanga leo le tatala o telefoni fo i e loka. Telefoni whea ai. Ia, le o whai a tātou tūlanga na a tufue. Ia, o lo iai lava au nanga e tolo New Zealand nei. Ia, ai meise lava ia whaloloa nasa whaatau mai ai lava whai e telefoni. Ia, o inae ma whai o nanga ia e tatala a tō telefoni ali malanga i Samoa. Ia, e mwhai whai whai le whanau e wawa ai online. Ia, o tele lava fo i o coach o telefoni e tatalai o lo mwhai lava na maua online pe a whapea e toi ngā telefoni e le Samsung e whapea nā fo le iPhone. Malo. Ia, olo au fia fo i mai la tō la fo tupe le tono le tatu whapitoa man malo ia i whailonga tupe as for really. Ia, sao le lei, ai mese lava i la tō lo whangaina tau tua le ClickX Pacific le ai te le star ai lunga la tō website. Ia, ma whapea na whatino lava e oe le la fo ino le o tau tua. O lau tupe, ia mantua vai tau fue. O la wala pito i vave ale mo i la tau fue, lava le teimi e le lava se teimi tau o le bank e tala le tupe po le ATM, i auto e sus fale la tupe. O le tama le tasi a teimi te le star ai. Ia, so se teimi ala, ia le te mna la tupe, nalo walu ai lunga le internet o lau telefoni whatino ai, ma e whaingo fia lava, tau fune le star tangata le Samoa, i le mai kia sa titi sound. Ina i mwhai o na tau wate tupe ilan telefoni. E se vaenga e fifa popo i le whasoa la wepe? Le ai nao na whamata tu whainga panga ma le tātou talo whapata, i alo mwhai o na lafo voucher sa ngā e whaloloi Samoa, i ale ngata fule nā, i alo mwhai o na tongi e fully cash power, i ama le pilio le vai, o au nanga ia, e alu sa o lava le, lau ngata le tongi, po le tupe le tongi, ana i le au nanga, e le toi tau walu tangata o tau ainge Samoa, lo no winga whai lava o le voucher e whai e whatau mea ai. Ia, e latua whai e whatau, e le mwhena tala i tuse tupe. A whai fo le voucher cash power, ia le watua, process e mātou le power, alu sa o le telefoni. Ia whai fo le pili le vai. Ia e tutongi atua alu sa o lava i o ofisa le vai i Samoa. E le to e alu le tau ainga, e te mauti noa lava. O lau o tutongi le pili le vai, na ua mau le cash power. A whai ua whai e fo le whatau o mea ai no mea manao mea. Malo. Ia, whaftai, e mele unu mela ne ini se viva la watu e, tala no nisim ta upu, lau fionga. Ia, ma vai whafso tai mele o lua tasi 5 ono, tolu whawha, o lua tasi 5 ono, tolu whawha, ia, whaftai tele a tufue mo le mātou a wanoa. Ia, se Italia le tātou au sokal nasa whai aina mai nā lumua, a tono e Malo pe a tau nu mai lunga nei au kilan. E sa osol. Ia, tārusia o ane langolango si e tātou au, ia e manu te leina le, whai ungol vai asom fuafuanga la pepe. Ia, whaftai lava, soifua. Soifua mo le taimi. Le fionga la pepe tele. Ia, olo ngalue le tātou au nanga le tiju sao le whai paanga mo le tātou li teo. Ia, le ulusfu 5 minute u te ene leiva, la stofi le u tātou iai, u fune ngalo i mātua. E tele a onga ini usile le ini a onga tamaiti tae au. Mase level vaanga le la Haiti primary school. E longo atu nei taimi nei te ua e te itai au la e usua fa mele wa tali e lea onga ia au naua longo atu nei taimi. Ia wao le nei atunu. E lea onga lo tamiti. E ta tauna i ai fuafuanga ma maua mātua e whaipo e nofo e vai tamiti. E ulu whainga tāna au nei atunu ulo tātou iai. Si aki lei lea onga nei ni siau whanau pe whaisia onga tae au. Na la foto tusi pe email atu pe watu masio walo tusi ya ta si ya manuia ta longa stato au manu Samoa ile astola ile le tali Malo ai ya Samoa ta longa e ta tauna lau mai nei tato au po tai au a mau mai no ia na lau tu le mo tu silfia ia le tu langa o iai o le ai le au ta alu mo le au fiti. Duas fulora minuti o te nei le iva tai au na stofi le nei. Pese na tu si e le fionga ya sua Felice Micaele. Le ute la gina no pese le RSA. Tala ua
La ititi le tatonga e lafua I lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia lafua I tupe I Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ana I loa I se la lata ane o le Western Union. Malo whaftai tautua si whonga la mua le teimi o le tae au. O le ua te anei le iwa. Le utoi 2 minute o le tae le 2 mai ele o le tātou polo kalamene nei o le ata o le tae au. Eia o le vai aso le nei. Sa wha maa vai e stasi o to maita I minsta o le whaamsidonga. Minsta o whaamsidonga ni Sila. Le tātou I loa uma. Ua tā lofa foi lele iai si tamatai foi. O na o fianga o le mawhauwhau o fianga I maia. Peila o le vahenga le te fia whaasoa toi foi le tātou porkalame. So stangata la mawhatia o la nete puna o miaf so soni. Ia, o so stangata foi ia alu e tautua ia waunanga nei el Malo. Ia alu a mana na mautino e sa waina ia I upu matala. O le taimi nei. Wale ai a se tā fio tangata umalawa I whaongaina o penga o sota inga la lafo I tala ma tau whainga mtuna whapena. Ia e tumu alota loto lo tā lo whaina I tangata I e sa waina I runga o penga o sota inga. Ia e au fiela ma si mawhine nei. Tāru sia ia aua nei a fia tele lo na mawhauwhau. Ia whate te ele mu ia ma I furi swinga wae. Na le taimi a mata vesi ia na whaiwhai au na ngalo atu lo lea. Ia tarsia ia whapena al tūlanga o le aiesi mawhine nei. O le atawa ai o ia le sa so le whaururunga lea o le vaenga fo I o whamsidonga ni Sila wa ia le minsta. O te mineila. Ia o le lato e whamsino ia le mtanga ruanga le whamsidonga wa le whamawai. Ia o le whamauringa fo I le tau mai e le ia se sirunga tula fono. E ila lo umatanga tula fono. Sa minsta o le tula o le soi whamsidonga. Leu whamawai ia a leu molia. No inga to e tua tari o morianga. O le sina I tu le tate vai e tu iai. O le wheno inga le tato palemia ma le palemia Australia whauringa mai o le wheo inga le vawa tunu e lua. Te le lope I se whainga tā o iei le taimil nei. E masi o tau I malanga Australia, malanga me Australia inei. O le si fesili lai whaatata pe e se a whaina e whio I fua tangata I le wawa tunu e lua uno maltus for lau. Ne usila ma Australia. Te le pe whaingo fia, whaingo lea vaen. Ai a whaingo fia, ma nei fo, ia. O le manatu la lana whaalia mai e le taita ipo le palimia Australia. O la i lato tata noanga I le vaenga whaingo fia ai. O inga le mai au le whono lea taita I o Malo I lua. E ona o mai e lola, po le atonua le me lea o le a whaingo fia le whio inga tātou. E whaftaia pēr ia, le simta upu lea I New Zealand e whaftaia pēr ngā luenga na I leo leo. O lo whaia lato ngā luenga sa I li ai, ia le te leo whainga whaala tua, I le whainga o ne meo fuala u ona whaasa ina. O le to iwa I lato na tāwhia leo leo, I se no fuanga I Hawke's Bay, ma au kilani I le veason te nei, ia I le ngā singa fo I fuala u whaasa ina. O le taua, o le tupe atoa le na maua I, ia, pia ma lua se la wafe, tino I tupe. Tato waila tātou iei. Afa pio le tupe le lua se la wafe o le iei tonu I tupe a I la tou ie o la benefiti ma solo mothers, solo fathers, ma la tou ie e maua mai tupe ma le malo I mafua anga e tatau I taunu whaonga I, asau whaonga I. Ia le ngoto uma I lua se la wafe lea. Ngau e ngausi e tangata fuala au fasaina ia pe mai fo imo meo maruana mtula wapena.
no le whātau ai lea la vai le o nofo le leile o leo. Ani usila, e whapena fo isi atu no lalangi i sa ili pe ia maua i la tau. O vai atu le mana i o le taavale lea le 4-wheel drive lea le Toyota. I le fwena ave leo ia ona o. So se vaenga la vai maua leo ni usila tupe wala u whasaina o mea tau tingo tau tai ave uma. Ia. O ala vai a whenga e whail tangata e maua loa ia toi fo ia ila lor mena amata mai ai. Ia manuia ia le tai au. O le tau longo na le datou porkalame le atau tai au. Ia whai al mea moni man mea meo tonu. O nei whaise me se ua toi muri a whai nai tātou. Atalo fatu i la tau o lo i tonu al whalmai. Maua le tātou porkalame. E nei matua tausi ola mai la tu li tio tonu al whalmai. Alo fatele atu mo. Oi, a pe foi mota o lo tausi ai o tau. Tata mātua. Soli. On mele ye o tau ri pe o whaltan malo foi le 5 stars le tau tenu foi. Ia, mi o tau o lo tau. Tali leila o tau sua ma tau nofo le tonu na. Ia o istangata la isi tu e fia lalang. Ia lai maftia la tau e fia maula vanone tau te maua. Ia manuia foi ia se singa a inga o lo o yasi nem tua tausi. Ma na ia na vanoa e avita maiti e aisi tau ina masiro matua. Pa fifianga mani kolisi o manu o fau leo toi lusu tasmi luto tala sfulu. Ponga neo la mua.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. La ititi le tatonge la fwai lau tupe fa mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le leia la fwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la latane o le Western Union. Ia, check. Malo, alo lava le tauatai. Le o toi sifulu o minuto an tāne o sifulu. Se tala la tamai le tātou au e tusa i matala no au mai.
o siano leo Samoa 5 sopoanga ele i taunu i Samoa. O le mafuanga o lo poloka i falani o no tau fai fa mautu le visa malanga misiona ai ngai tu tonu Japani. O se tasi o kalapu Japani le la taalo i le tausanga le nei ma le fasolo tu i lumana. O le mafuanga nau fa atua ia le fa ilo mai le whaiaonga se le na mapsua o vavasa mana ia. E te taunu atu ia sopoanga po 5 sopoanga se aso le nei vai aso po le vai aso fau. Ia le lope te ua vanoa i ma le taalo matonga. Ia ale ai, ia la toi sta taalo lua ia vanoa i. Taalo le ma le va ma le barbarians ma le taalo ma aialani. Ma le fo ia si le iano le tato tunu efso soni ale li fano le umauti no lava. O Christian le fano ia taalo tulanga le sfulu ma le sfulu lua. Fa pena fo so ponga taalo no le sfulu e fa pena fo ila le li o tanken pa ia aua. E ma fa taalo le sfulu to taalo sfulu lua. O le au fiti le ma la wisa mo te mle e fa si malo si au fiti. Ia o le e le i fa mautu ina le taimi o le taalonga. Pau le vaenga le na over ai ai. O le afa le tolu te mini usila le sa ulta alonga. A afana le tolu ni usila, o le afana le fai Samoa. Te loa tuai le te mini na. E a faila e sau le afa le tolu te mini usila, no winga, fa tuai mela le sa ulta alonga. Ai mo tatou e longo atu tae ao pe a fa mautu le le te mi ona longo atu lo le mo le sirifia. Ia male ala ata e sa wai. Ai e maua fo ina i wha mtalanga tūlanga lea. Ia longa mai. Asa le watu. O le whengainga na o sia le unaka pia Samoa ma le Spark. Fo ilea ni usila. Company telefonia le Spark. Le na ave o maita alonga le manu Samoa i lalo le Spark e whaasala la wai. Tanu waile la utapuni le malo le Spark. Ai me i mai i al whengainga le sa saini i le taimina. Le ua mai lalo le TV instead. Le ala e manuia i Samoa e whaasala lau fua iana ta alonga e lalo TV instead. O la tauna le ni sky o na manuia i le vaanga lea. E iei fo ia la ata le TV instead. E ta o le TV instead plus. Ia po ana ala ata wha upopo ia. E le sauna i nungo le TV fo ile tango le remote o le TV ia na. Ki lea ki solo lea ai. E tuu i le app i lau telefoni, ia o na whai mai ele ina. Ia o ina la lea la, ia i le vanga o sports o talonga, ia i tonu ina talonga Samoa. Awa pēla le te New Zealand, ia si aki le le ia o na maualo le avanoa te mai moa i talonga ia. Ia ai si aki pēla Sky TV, le te ue whalangolango mai, ia i isi a whaina ia o na e taulo le pua malafu mai. Ia e whai fui saunga luenga nei tūna te iai wha mole mole. Ia ale watu lata tātou le whai unga le porkalame le atau tae au so le. E matau tia le taloanga le sia uli ili latou whaiva le vai aso ti o na tua. Le mau i o le whaiva. Ia a ola ufau tuanga mo le whangota i le vai aso. Aua i te maulu pe a malu ulu le sami. Aua. Malo le le fale ia ai le se me o tau le ofe a le maulu la le malulu o ko ia i la to a fa ina fo ia lo la to soifua malo ina no le malulu le sami ia la tata to pese le ma le pese la e io le pese tia ma ia ona se tu le tato le sia tato por clame fa ftai tele la vale tu no ma futa mai i tau tu mo oi mele ia o to e fa mo ia to le tato o mari no tato Facebook, YouTube, ma tatou app. La tau lo whainga luenga mafuta mai ia alofa tele atu. Ia o Rita, a Ching, sunga e ria louta, mo lesi sanga por tele le mafuta mai hoi. Ia sunga ia su a fele tu mua se wala, ia whaftai. Ia whapefoi ia solo malanga oma, ia alofa atu mo oe, mai sifo ia ngafo pula, moos. Whapefoi ia sunga ia Amelia, whamoana. A loma mano ia lo fatu foi Paulo Fanico Cecilia Tungmala KC Samania alo lo fatu mo siemo tana e va pe foi e paunga ia alo ia po paunga tu lo ia epi mo to umalava wole au te la u tona ulau
manuia o tau tute mga luenga manuia fo tapo inga nei mātua i aiwa.
la ititi le tatonga e lafua i lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le le lafua i tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ana i loa i se la lata ane o le Western Union. Ia whaftairau sunga tu fue. Ia whatara whatu fue le paia malu o le tatou tunu o le nei tūla. Tēnā le fue ia au ono paia le tua mo la tu faltua. Ia whawhenga ia taulangi so se e kalesia. Lo no manua wasi manuia Samoa mo tangata anu. Whatara whatu whapitua fue mo tata māmatina mātua. Taptopua i mai mota malawa a o alo whaiva along whanau so se matata. Whatara whatu fui lo la tātua tunu so se vai panoa nea tunu o tātua iei a mai se tu whaala langi lo atu e malo se nei whasa launga. Whatara whatu Malo e wholau manuia e nei tūla manei taimi. Whatara whalawa. Ia o la tamawhai e talatano atu matali atu ni fesili ona pe ona tā ua le tatou o whainga luenga e mai sere le li pule le fionga ia awhamasanga e tamawhai tu o nea wanoa e tali atu e fesili au le tue whao wina ia tatou polo kalame maasani o so inga whaasa entisi ia o le taimi nei te wha marulua tu le susunga le ia Chris mai Palmerston North le sa tamawhai tali atu la fesili le asonte nei peana o toi mole so ta inga neva yaso ona e le famale ina lau sunga i le tali tu inatu ona na lain fa pu atu le tali ona o le taimi ona le faisi pisi o tatou laina ai o le tali na tu atu pe o le fesile tu ina mai i le fianga ona yo walo pe ata mafaina le tulanga le me o fisi drink po Coca-Cola ai pe o le si manga le fesili pe matai e tala feanga ai pe asui mai me o fruit juice ia pe o tali na tu inatu lasonte nei ona o le pisi te lo laina na o whaapea tu ai e le ai lava se vai tau mafa e sili lona soifua malo loina malona o ngā i o to walo mane a tātou whanau mane o mātou whanau na ilo o le vai paipa o paule o le vai e le ima se me ono a awhia ele soifua ai o tulanga i e Coca-Cola ma tulanga juice ia e whaisi te lo le o ni a fianga soifua malo loina e mauele tulanga. Ia o le tamwhai atu la whaavawe atu o le pisi o le tatua fiafi. Tulanga ia meo Coca-Cola. Pe e whaani vanga tāua e mawhai on tāua atu ona le telo isi mau vaenga. O le Coca-Cola e iei le meo le vaila au lea e whaingoina le caffeine. O vaila au nei. E lo lato a fianga le meo le whai ai po le maho whao tangata se itu lou. O vaila au e meo whasenga o vaila au e whaingoingo alkaloids. Po vaila au na le imo meo cannabinoids e mai marijuana ia po meo cocaine mai meo cocoa plants winga i South America. Morphine mai poppy plant i Afghanistan. O kuranga whapenga. O whasenga langa vaila au e le vaila au lana na caffeine le mo Coca-Cola. O tulanga na e maua i le toinga vaenga le whaingoina whaapea o le meo le e whaatupuina le meo le manao whaiwhai pea po le e whaparangi e ta o le habit forming e le pe si la fie i le meo nicotine fwinga le meo o sikaleti po tapaa a o manena ula sikaleti e toi whaifoi mto e whaifoi mto e whaifoi o na tulanga na la fa sa mo ina le menal habit forming pe yo se mana onga fai pea a tulanga la na fie la alum fa na i to ina fanguinu ia ona wa afielo la to ma fa me ke fe po akaloit o fie ya ta ma fa pea ta ma fa to ina tulanga ne ai te lo lis fa fita ulina ia o le si vaenga o le mele o le masima i wha maunga i isu enga o umana whai isu enga o whasu isu el malo. Sa amata mai a i vainu mo tau mawhane. Sa la i titi al masi masa i a yasola. Po le lusi fulu tau sang taluai. O saua. O mai a ne tau sanga. O whaatele ina le masi mai i vaenga lea. Ia matau lia a whaapea whaatele ina le masi mai se mea.
ai te tau mawhai ina ia maua mai au ia i lato o whaonga ina po le whanguinu po turanga pena. E te tau whaelana wha atele le suka ina ia maua le sua mali. O le vaenga tonu alana le waila afianga taim nei. A wha pia e tele le masima i le kokola po vainu nei. Ia o le tūlanga na, ia o la afia le mea soifua malolo ina. Tele la afianga ua o le masima. O le a wha pia o na vave i le vai fo ina le e alo esi le tino ai o le amana o mia la e tau mawhai te mi uma. Ia o le si vaenga. A wha pia la alo esi la i le vai te inga la mo le toto. Alo ese la le vai mal toto, o la toto o le toto, o la tūlanga la o ye, o la whainga tā le whatu, o na pamu le toto o na watoto, o na tūlanga na walu ese le vai. Ia, e toi fo ia tuitua le si, sota inga o le masima ma le vaenga le tau mua le caffeine. O le si vaenga le caffeine, e la tū te whaingo fia o na e whawe ese le vai mal tino tangata se tulou. O le tūlanga na e tutu sa leia mawhala au e whaonga ina e ta māmatina mātua. Le whaingo ina fruse mait, mo toina whala au na e ta uino diuretics, po vai au na e whaingo fiona le ese le vai maltino, e maise a mātua tātou o no fui mota malawa. E whapena fo ila le wingo o le vai la au la na te kokola le caffeine, e mo fo le suku i le meo le, o le kofe ma le lauti. Ia, ma le vaenga na le ta ua nei o le suka, au le wota tonu le maua lungo le masima le kokola taimine ima ma toina vainu whapena po le fizzy drinks. Ia wa maua lunga le suka lo iai. Ona wa maua lunga le masima. Wa whape tutusa le suka ma le masima. Ia pe ala maangalo ngalo. Voi nane ma le whaatau. O le tūlanga lana o le waiai taiminei. Wa maua lunga le suka lo waiai le masima. O le vaenga lana, ia e whaisi tele ono na afianga, ona e resi tatu, se taimi e tatu whaatala o ia, tūlanga le suka a pe i nai whaapupu o tu whapena, le vaenga na, i o le masima o le suka, o le caffeine, vaenga umana i maua mei o Coca-Cola. Tu mai loa i ko ngā Coca-Cola le whapea ka o Diet Coke. Ia, wa iei fo i tūlanga a afieri i a tatu i o te waloman i a mātou whanau. Ona watu i to ina suka nga le whaingo ina sweetness. O suka la e suka moi. O mena e si le mai o Diet Coke. Tu sei lo le suka fo ina le maulunga, le fuol suka le toto. Suka nga whaingo nga sweetness. O le tulanga la to ina suka na, se taimi lumana, on wha atalta noia wai umi a wai whaisi tele na wa suka, ese fo i le maulunga o lato somalie. O le suka i whaanga ni tātou taiminei, ia pēna se lua se fulu lana mālosi. A le telo isi suka i, e whaitau se lau. Le mālosi o tūlanga lana, le wai ia, i mea fruit juice i o whaanga i whaleo loa. Le te wai le leipo le whi mai, 50% reduced suka, po le 50% less suka. Kusa lau, lai sao. O lai sao le lei whaasa launga, al tūlanga na, e lo le suka moi la le whaanga, le mana o mia tātou tino, a o suka lana e ta o sweetness. Ia la watu la se ata whaingo fie ina whaingo fie ona mamlama tatot no. A whapea nei la wa inu mia se mo se ipu whana le juice. E pa i lo le juice na i whonga se tulo. E i la vaenga na le tino. E avero le whea whai ai, whea mai. Ia, leo tau no mai le uka suka le limas futang suka lo mai. Mo mori lo le whai ai ana i le vaenga le manawa. Li lalo i whai manawa i whai ingoa le pancreas. Whapea lo le whai ai i vaenga na. Ia whaatali mai le uka suka le limas fukan suka. Sa huni whala whainga luenga. O la whainga luenga le whaatali mai. O le insulin. O le insulin la lato te liwa suka le Ia, o le mea lau tupu. E o atu, uman tau mawhaina le ipu inu le tasi. Tau nu atu i lalo manawa mwhaasola atu i ala atotu. E o atu. La saungi me la whanga luenga le insulin mal vaenga le liwa. E tau nu atu pena le lima pe pasuka. Al fe aule na luatu e lima sfurkan suka. O tūlanga la lo mawane ina. O whaasanga kolor insulin. Wali liu uma ia masuka le tono toto. O tūlanga la na ia o maua ilola ia maise a whanau. Mawalon mea na wa mata o peo la mata pongia. Wa oso ia maso tino ti ngā uma tino tūranga whapena. Oso le marselam tūranga pena. Ona ua mawalalo tele suka.
ona o le na whaatali mai la whangalo ngā insuline sui ia tana suka e 5 ai latu na 5 pepa suka ona e lo se suka mo i le na luatu ia o tulanga tonu ala na la o i ai te ilato la mo la lo suka le se senga mai ilato ia te tulo fo i vaenga le whanga te ala se fal mai le vai mamai na ia le toto o le masini na e le ngata ina va ese le ona na i tonu le o le toto ala alu ese fo i ma le suka ia pesi la fia i la tolo ngase ngase e umo mai lolo i fa mai no toto te ala ses ia ona tope lola i o se pungi suka po tua pena i toi fa alu lunga su ka toto le ila se ngal tulanga na mai la tolo la tau ma faina ia tulanga ia le fa pea tua nei o suka ngai lengi suka mo i le fa ngai nei au fai oloa ina ia mal tulanga na o fa sa launga i o mai o meu o vanga company e fa ngai e tunya o loa nei e fai foi la tolo ia o man fa senga le lo ia e fa upunga tu longa e sa le ia fa upunga ona e pui mai la to mai fa masinonga pe avina se sin fa masinonga se si wa fia ia fa ngata ia ona fina o tu se sin tu langa pena e o fo ila mi o vai la o me pena pe o tali atu nai le sunga ia Chris my pumpster north a fa pe e lo fa mali na pela lo sunga me faina ona tatal tal no se taimi pa mo ona ole uti o tato taimi a pe o tan fa atu na ole le si va ngale o tan mai o mai sunga tu fu tu langa le ulu ole ulu le ta o fa pe na sa le newson nei ona o fa maunia o fa pe o mana liwina mo fla matai ile ulu le la mai nu sila ia e fai e fiolona o so tanga tulanga nele ulu ona o te masani le i tamali o Samoa le sa amatai mai so ngai Samoa mo to Samoa le sunga le a dokta fa le tamali pe o te fa sa mai au te o se pe o mal minstale o so fa scientist Samoa tem nei ia dokta fa le o ia la o ia ona tonga so ngale le ulu o ia sa matofang inga luenga i le fale pasio por fale le fai mo o sua fala o ina i Samoa le alfua ia pe o ina a mata mai ana so ngale ulu maloto e Australia ma fa pena ona ia o le so tanga i le ulu e ia me o malanga foi nel malo Samoa le masenu mai Wellington e mai la mato feilo ai ma fa tala noina ma fesili mai la sa so swani o tulanga le na fa na tala noina suia mai Samoa fa pea ia o lawa mau le fala mata le ulu Samoa al tulanga lawa iai ele ma faina sa o fa fono le o fala mata le mau la samsama ia tulanga na e sa le o ano le ulu samsama mo ma le fala mata e sa o samsama o la lato fa sili pe sa o so swani e ma faina fa pa e le me fala mata le ia sa watu ila le tali e fai asi te leo o foi la au lo fangaina na tau atu loi i sui o Malo i tulanga le i nei nusila le me o le sanga le fai mo le cornflower o le sanga samsama le ia la masi se o le sanga ma le ulu ia le ala na fia ia na yuso ia matama ia sa mo le na la o te le fa pe atu la o una leina na vave ono o mai nusila le tulanga le ulu le wel fa mat pa an wa te le fo yalong fa na o Samoa fa pito e to ina so enga i nei tau sanga mo vai sa o iai so enga me o le ulu pe on ta o i spo kala mo iai o so enga ia sa tongi nga le Malo le o por fa po tonga la lang te o UNESCO so enga ia o levan fa scientist i tulanga palpala Samoa pe o le wala ulio o i suenga lea ona pe mana o mia le i fia maua o so tanga o la au ma me palpala le o man so ina scientist o la ula matata na tongi au le UNESCO e pe isu e mai pe si so tanga o me o minerale le maua le palpala le na so ina i ma minerale le maua le ulu ia o na umana fai suenga sa fa mautula ia na taimi suenga ile fa su ele university ia fua
Ia o man fa na susuenga ia ona ele o u e patino ele susuenga o la of so sani na o mi suenga minerale ale a tulanga na mo resort te fa fo I scientisia na su palpala ia te lo ilo terminei po le ale le tulanga na ye po fe fo si tu se la lang tu se na suenga pe o ta uana I tulanga ia lo na fa silingia mai nei ia te tulanga le ulu si so tanga ma se mamla mai le ulu o le si vaenga le o vai nei vaenga le tu mai nei a o le ulu o lona ia vaenga au tu o me o le falau mata po le meo carbohydrate ia e pe fa ingofina tu sol vaenga na ta uino le meo le masoa o le masoa na le ulu ia ma fai ona liu ina tino masoa ma wale suka ma tulanga uma fa pena o le si vaenga le e mau le ulu. O tulanga I o le proteini na e whaingo ina le gluten. Ona o le ulu e pau ala le o to inga ulu la le wa mau nei so enga. Whaftai fo I Malo Samoa ma I la tōna so enga ia wai. O le wa mau wai la le ulu le te po le maafala e po le le pesa of tufoi. Le maafala. Pe ia o le ulu la le wa mau nei e le mau le gluten. Ia a se whawhesiri mai nei se si ia au po le ato no le wingo ia mea. O le ese le masoa, ese le masoa le starch, ese le masoa, ese le gluten, o gluten o le proteini nei tono le ulu, e tele lai tono meo mei o laisang tulanga mo whapena. O le fōlingo o le vaenga lea, a whape e palu nei sau whalau mata la whaelo whalau a polo pankete. E wa ai e pewhinga le, e pe se whaataita inga whaingo fie. E pe mo o se rapa, e ma whaina me mei. Wai whai pari ke lapo ma fola pea o manen whalai. E ma whaina e tano to se whainga le pe se, e pe me mei. E ala elan me mei whapena o gluten. E whape e leise gluten e whalau mata na wa pera pe whalau mata le uru le la sauna inu sila. E le me mei, o le whalau mata na le masoa. A le tulanga na ona e ia meo ngase e mau e la me si la tu e mo I mai ono le proteini la le ka o gluten le mo le utu o le whawhetai ai la e tangata ona tele nisi mana o mia e tau mawhale le whalamata le ulu ai a sai ai o te le ulu e le gluten a pera le ulu le te lua po le maafala e le ngo le ulu le ana mo nei e lo e se gluten ne lau whawhiawhina I la tu e whiawhia le tuna tau mawha pea pia le tūlanga na leo wha o mai nei taimi ia le alawa sa ola I ole tula ole suilana ole afo mistara le na mo le avion so enga ia ole fionga la ia fale tu mali I fa amo taulo ia malo tu foi ia ta tonu a moni fesili time nei ona so songa tu le ai le si fesili fa tonu mai e tamai a tomata o te elo o ta o mai po fese ala fanga nei nu sila fatau no mai le fasotang o le fafisilia ala fionga to mata se I fa mam la matu po le atonu ale le tulanga le o mangi sorta amu se tulo ia te tonu I so tanga tulanga na mani mata upu o mata talo no ina len fa lo tatu po kala fa so fa scientist tulanga le talo o le talo mata amu e au ainga fa atasi o tulanga lana e mawhai ona e mangeso I le talo pol taamu e mawhai fo ina e whiutia e tu sa vaianga na e lua o le mangeso o fafo a le whiutia o tutonu o le tino po tono o le fafonga se tulou o le tulanga lana o le mea la le whaingoinga o le acid o le acid na e whaingoinga o le oxalic acid o le acid lana e alaina na mangeso le taamu po le lautalo fo I se tulou ia te I fesiri mai se sipo ai meo esek. O fua meo, so se mea I nela langi, e ilo na fua wha scientisi, o fua lana, e wha ingo ingo pH, e amata mai le fua na mai le o ana sulfa. Me langa ka le pH e o ana sulfa, ia tato pokalame, ia te wha ingo fie patana no atu, e amata mai le tasi ana sulfa. O le pH lona fitu. Pe numero fitu o le pH nga po le fua na o le maati ati o le vai tu sala e le maati ati le vai tai pe o ti polo e le maati ati pe ai lunga tai pe o me whangai ne mo me o
o vai la au fai tanga me ma fasimoli ai tule ona tonu o le fitu o le numela na tule ona tonu e le sona mati ati o le vai la e fa atustusa uma ia isi vai la uma le iai o le a fa pela o le tino fo o le total tino e fitu fo ia o le pa o le tino se tulo e fitu fo ia pe on sila fia pa ia mal tatat no fa ia me o fa salong va na TV fa simoli fo ngalo ta le fe mai ia nga te le fa simoli le ona o le fuana ia e fitu e tu sa le fuana male fu ole pa o le tino se tulo e le mangeso ai la tino tu langa la na o le fua la na le o le oslik esigla le mangeso ai e mawalalo ia tu langa tamana po le fa le lima o le mea la na papa i lo la le utino o mangeso ia mai tau mo tatot no pa fa o le esig le pito na la lima e fa le lima mangeso el pa ma fa na maneso si la fia mal tatot no u taimi lai Samoa o fa nga ina ia fasimoli o mi voina e laun sama le faitanga mea ma ta ele se tulo le tipi fa pu ona fai ia o tamalana e maulunga ia po se fulu na sultasi ia le fua la le tataloina a fa pela fa ngaina le fasimolina e fa malu ai asola e mangesa foi le pa se tulo ia e se la mangesa maulunga na se fulu pe maulalo po le lima ia tulanga lana a fiertino o pa o tangata ia se tulo la valangana e numero fitu ia fafta se taliatu le fisili leo tato sui leo talofa leo talofa tafi malo soifua ia e le fisili suka famole ia le ale se se suka pa ma suka ena po le fa ngani ia faftai leo mal fisili o tulanga le suka pa ma suka ena ia o suka pa ku so tamana wo ovale le fa mamaina faingoinga le faingoinga le o tano anga tuanga pe mo faingo process food o valon fa maina a fa pe la fa male suka enga o le alu ese la le vaila au na to tono suka enga e faingoina mole molas le pise me se hani ele me fai me le mo ia na tonu ia eva ese la le vaenga na molas ai mo me le suka pai e ila ia nisi o lato o faia me o keke foi nai a fa pena suka pai i o to e mai le molas o to tu i to suka pai ina ia to ina le suka le fa le keke se tulo a le se senga na ona o va ese le tulanga na fa ingo ingal molas o fela sidi o le nga o suka en po suka pai i fa nga le wai fa nga suka nga i o le fa superki o ile fa suka ngol ti ia o lo wai lo ye tutusa ona a fua ye vaenga na e tutusa somali amang kola le o se polesi ile suka le pai ale suka nga ia o watulanga nga suka ia o fa somali no le ti e tutusa le ia fa nga ina e tutusa le somali le luona o ele ila se me ia ile fo dele il fa nga o le suka pai fo ia wa fa pe o le me fo le isa le fanga moa ia sa pe asa ka ua si dia kule le isa nga le isa le umang fa pai ia pe la le unga nga le si fo dele suka nga ia mal me fo dele e ba ila ki kier mai ia faftai leo mal fafsili wa fsilingi lo tulanga le te fo maloloina ia ona sui rola ia o tamtaupu o le suka ia a fie soi fo maloloina a tele suka wa fie soi fo maloloina o le pe o tulanga temine pe o fa nga ina tele tato suka pai le fa suka ti fa le keke mal pankeke mto ma pena o le suka na e fa ingoina le masa no fa tano ina tulanga ia fa ingoina mo suka lua tu so o le suka na e lua vaenga a fa o nele tino ona vai luaina lo le tino e amata tu lunga le fonga se tu lo ona amata na le legal tino mai na
E o atu manawa o te ia o mana liu le suka na. E le liu mai la le suka lua na i suka ta itasi e lua. O le si suka tasi la na la le liu le tino. E whaingo ina le glucose. O le suka la na le e alu la toto. O ina ton o le suka la na. Le fua ina ile mawalunga mawalalo o le suka la toto. A lesi la vaenga, lesi suka na i luai suka na. E whaingo le fructose. Le suka tonu ala na le otu po ne fa lave time nei suka la na a fiere soifua malolo ina fructose ona ese lona fa nga ina ele o a fia fo i tulanga le me o le insulini le liuna suka a eu fa uda ve sa me fa ka un fa le ro suka e ma wo fa le ro a fo le suka le tau fa ni fam la le suka le fa nga ina fa suka ti pai ia ele liwa a fa pe e o atu le tino ona ele mafai le tino fa nga suka na le suka pai ele liwa le tino e vai lua le tino le suka na e mawai suka ta itasi e lua pe o mamla siri o le suka le sila suka tasi e fai ngona glucose de alu le toto a le si suka fai ngona fructose la o tulanga la na le tele le tulanga lo o terminei o fructose la mo waile me o uric acid le mo mai ngungu a poloka la uric acid o na lo i lunga mo toto morunga ia a fi le wo resistant mo insulini le fa nga e le wele si suka ia o to la ve to e sau o faterina mo lenga o tino se tulo e o tulanga la na pe ona ta o na fa sinei i soifua maloloina ia o suka ia e te le lona afia tino tulanga na i la ufautuanga a fa pe mafai ana inu fua le ti le se suka e pe la saunga le mu mai la ina la fa pena ona tafia mai e la sunga i tunga i tulanga fa pe o se fu maloloina wa terminei wa te le mau tulanga le wei wa le fo na sau i fa mau nga nusila ma nusila nei vai aso la tau fai text tulanga na i suka ai mai se ai o loa i o te le suka po mamla ma siri o sunga leo ia fa stai tele fa stai mole fa mama siri ia un epo kalame ia manu e foi po ia se foi ia tai lava ia fa stai tu foi io pe tau fa mamla matule le tulanga le na fa sota i mai le afionga ia tomata i le mangeso o le lautamu pe feutia fo le tamu i tulanga na o le fa pupu atu na o le foi o tulanga na i le acid na e fa ingo acid i le no tau fa mamla matu po la ia me o tulanga acid o le fuo me vai la au o le fuala na le fa pe nei o le amatalu tasiana sulfa fuana vai la au so se vai la au o fuala au faisua le tele fuala faisua le iai o lunga amata atu na le fitu na i lunga le fuana a le amata al sau le fitu na i lalo le tasi o ina e tumu i meo o loa i o whaatawina nei i whare o loa ia o i whanguinu wa umamele o whaatau whare o loa ia mo fa ingoina processed food la ngana mo la lo e fuana tulanga na tele la fianga so fo maloloina ia na umanta na fa mamla matu pe a tu na fuana na va tu fa te inga PLT polo male moli tu ama pena na ila le acid na fa ingoina ole citric acid ia tu mal vanga le fa fasi moli vanga na fa ingoina caustic o le sodium hydroxide wai a pe i ngausingo me yo fasi molina le lua me fa ngai nai o le caustic e mal me suau po le me fa ngai nai tulanga na ma wai le fasi moli a fa pe la ile mama ona ese le tulanga na ile caustic po le sodium hydroxide na fa ngai na wai man na mo fasi moli ona fufulu la yo le tulanga na ile il me vai sami ale mamala ala tele per e vanga toi o tulanga lai man neso le tino se tulo a fasi moli o fasa on TV le fasa longa le fa ngore tav e fasi moli pa na le fe mai le se fo malo ia
ele lei wa fo yo na wa umana na fa senga vaenga o lona fua e fitu e tu selera mal pH pol fua le pa o tangata se tulo ele la se mangeso ia pe o tan fana italia tu ile fa facile le fionga ia tomata ia le we ile tatu suilona ia talofa taimua Malo se foi la sunga po e male po kalam. Talofa ia o tama ia o le tili le o ke so le visili le ka ku ya ko nga o mo sam kalanga o le suka ia o le wo mo sam kalanga suka o le la wo mal mala suka pa o le suka enga ia o le e fia ni suka mo suka enga ta ka fa nga inga wa le pe me lo tong nga a fa nga le suka pa a maka ku lo ko nga o sui nga ka o le lua ia o le sila kasi o le alu e nga ko o le sile alu le ku pol ma ia ai la suka enga ia faftai taimua mole fafsili pe ia ona tau fai e fa mamla mua atu o le suka enga e tu se le ma suka pai o le suka na tasi e fai ngoi no suka lua ona o le o pe si la fia ma ia o tu i meo la va ngai fai o loa pe a fa sau suka na pe le alumia pe tau ma fai o loa e fai se va se tu langa foi na le fai ngofia alumia a saula suka pai wa pai pe o le ai la kamal le fa ka a sau suka enga te lo pe mai tau ina la sunga tai mua i fa lo i se asa i se si fa tau suka enga pe te le va tu lo suka pai le la suka le a le suka tasi ona paule se senga wa ve ese ina le mea nga fa ngol molas pol mena pe se hani nga ena le suka ai mau mai le suka pai ale suka na tasi e fai ngoi no le suka lua pole e fai fa scientist e fai ngoi le tai saccharide tu so le taimi so le lua a saccharide o le suka wa foi lo sunga o kau fam kalama le wo mal malama suka pai ale suka nga enga e ngai sa o le le ala sunga o le kila nga fa ka tuka pai o la u mukuka o le fa ka mo le suka le ka o le raw suka le suka nga o le me le ngo fa ka mo le suka nga o nga e ka ngofi ai o le si me o mo ngai o fa suka nga le poki pe fa ye teaspoon ko asu mo le ki le suka pa ai o fa suka nga le ki le suka nga e lua teaspoon asu mo di i puale ka pela le ngo fia moa i lau sunga. Te yei se a whai ngai leanga le suka nga enga pe le tea. O e moa mai lo umanga. Ia, whaftai mo le masili lau sunga tai mua. O tūlanga ye suka ye lua. O le pe anu tau whai whamamla matu. O le suka e tasi. Ona e ia me o le sapifo ina me o keke matu na whapena. E mana o mi ele me o le suka enga. A o to tonu ai o le tino. E lua tu lor suka enga por suka pai. Ia ma tau atu e lua vaenga. E tu se le leia ngau i ngol tino e whaile suka i e lua. Por le suka ena, por suka enga, por suka pai. E vai lua ina le tino. Ma wailo le suka le alu la toto. Ia ma le si suka i kulturanga na. E la wo mo aku e kukusala lo fanga suka pai ma suka enga. Tu se le ai ana ia me ole sapi me me suka enga pe o fingo keke ia la wo malama ia ile se no ia ngame ale sila me le manga la opsi ngo walu le fo mai ia ai ka ofi mai o ko in Coca-Cola ia o fa kule ia o le Coca-Cola e manga ia le sui ngole mele e pa nga ia o le o pahon ia ai fa mai le kala le kamalo o ke whaanga le Coca-Cola, ai whaanga le Zero Coke, o e maua mai. Le Coca-Cola le kua le upu zero. Ia. Ia le lau o whaanga ngai Coca-Cola wha mei o lau tusunga la, leo ke tilo. Ia. O iai se ke fin i kokongu o le Zero Coke lea. Ia, whaftaimar whafsiri, ioe. E tā sia le ese sengo o tau mawhana e lua. O ese suka.
ole kokola le femel fo mai o te tau mawhaina. Whai si maurunga le sukana iai. Ole zero coke po e whai ngoi tired coke. E lo se suka, e lo le suka ngā le e a foi. E la unga mai le fo mai. O suka na e whai ngoi mo sweetness. Po suka ngā e le alu e lunga le fuolo toto. Wa fo ole suka le mo mai pe vai luna le suka le fa ngai le fa suka le ti. Ole suka tonu ana e fa ngai le tino e alula la toto. A fa pe mo lunga e mo mai suka mo la pe tulang pena. Ale ia la ngara zero e le se suka e le fa ngai le tama fa ngol suka fa ngol mo sweetener. Ole vai la au. Okay. Ele leila pena. Ele leila mo la mai suka wa fo ye le alu lunga le fu o le suka le toto. Ole leila ya la mal malam. Ia. La sunga. O kasi ala ofisini le. Ia. La ngo le mo po kala na e fa mal malang ai. Ia. Se e mai ale kusi pa ia le nga mai o le fa lua e po le fa pia. Le pai upunga e le menga o le ko su e nga le ka pa mai o le me lilo. Pe mo le le ale kusi le isa ia ngai o le fa pulu po le fa lua. Pe mo le fa lua fa po valu e. O ma ke o su e le fa lua. A wo su e ile kolu lua ngai kolu o asu ku ele au ia pai upu le fa lua. Pe mo fa la ka su el fa le valu okay o le lua umo po dale. O a pape to e mana o mio o le ia tufu o le lau sau tufu e ma tusi ona o tufu e le fa momo ia tano anga ia. Ia. O ke fie go le menga wa o foi o le su ko pa ia. Esa ola o le mea lilo. La sa o ala le tusi na vatu i sai e fasul lua fa po valu. Okay, i sai fasul lua fa po valu. Ia wole le. Ia wole. Ia ai pa kai ke le ai la sunga mo le po kala me ma ka ngopi. Ia fa sta. Ia ko kai me po kala me. Manu ia foi o tama. Ia fa toi. Fa se fo. Ia le fa sta le rauto o vidi mele si suila tato. Talofa vila. Ia talofa e la sunga le senkis pai. Talofa. Ia Samal mula le vesidi yang sauda wala fa no ko e kalongo mai le tulanga lele tai ko fo lele ia e kusama le siwo ko fa mal mole wa e fo si va inga le ka o le siwo ko ia e tusaleia le luanga i o vangana ta si wa a siwo kusa o fa pe no ta o momo e popoto tele fa lo fa ingo tulanga le tu sala le siwo fe mai e siwo suka ele se suka. Ia, ko na pa me venga le ngo fie ko wa fa me le suka ye. Yo le la wo fie ala ngo fa me le suka. Ia, vai pe ana tão fai te pena ma o mai le amatanga pokalame. Ia, e o tulanga na e nga ta e vanga na i la mai suka. Ana to tele tu pulanga mal fa na o malo ta to lo fa nga ina vanga na. Wa afia ai. Ona o pe ona va tu fa ina 12 foi sistema performative ai o tulanga na o alwa tu la suka na il tino ia o fa tali mai le insulini fa na suinga suka e fa tali mai le se suka mo ile lo vai e pa ilo suka na il fofonga mo tua over somali ia o fa tali mai fa la tino fa tali mai suka somali lo tu ele se suka ia fa sanga kulo ma vai ngol tino ia fa tali mai wa aveina ma masuka le la tot ia mau lo ma ina wa mata ma pong ia to pena le a fi la to lo ile lo fa mala to fa ma ita se ia wa le fa ta ia pa pe o le menga fi ma wa ko ia nga se kala ngo ma le ta lo le o pe o le vai ngwa le fa mai o siro ko ke le suka ia pe o le menga le wo ia fa taila mo fa manga manguia le po kala me fa manguia tu ele la sunga me sele sunga ya tu fu me sunga ro nei po ia soifua ia mai manuia fa taila wa vila ia fa se fo ia alo i se si tamnei a tau fa tu tano ina tu langa na ile ulu le wa pe le sa va pe tu fu le sa le itala vai fanua nei ta tol po kala me tu langa na o la mai ele me ole al fala matare ulu inu sila mo me lona vano pe o tulanga na wai ele te lo fenga ta e fa sa tu na tulanga pe fa pe sa o fala mata sama le la o mo ma e so enga
A long whanau saintisi Samoa le ala mo whaina liu I le whanau mata pai ia whamaloa ia long whanau Samoa. Lawa I tatou telefon tala whale. Ia, alofa, Brian. Tala whalawa. Whaasilia kua whamole pole. Ula sea whainga ole kingo ka ngaka ho ile hani pia whao ngā e whaasuka ki whaombole. Ia whaftai. E se foi vaenga o le hani la kou. O le hani. E sili atu lalo nao ngā ilo tu ngā suka le whao ia tātou. E se foi vaenga o le hani la tō malesi mea. E tele na waisi isi vai la au au ngā nei le hani. O le hani ele se meo se processed food ele inga o sia tangata. O le hani o le natura. Ia e saunga le mō le hani. E le ise a fianga ona o le hani e maua mai meo o suka foina e o fungala au le e momoli mai e lango meli. Ona maua ilo le hani. Ia na fo ita ua tu spa ia fionga le tua le whapea mai e tau mafa le hani. Ona soifua malaloina ona natura. O ngā luenga le li. Pero, mole sili. Kai a molo swangi ai hoi ua. Ule le hoi ngā o wharongo i erko kere o le ui. Ile safety o le hani pea a pea. Ia. Mga o whaonga ua maramaram hoi sili. Ia, wale. Ia, e nawa uma whaisusuenga I vaenga I whaisusuenga o iai ua tele vaenga tāua na ua ua maua uma whamaunia. Le ua ma whaina le hani nu sila I Europa ma petania. Tele le vaenga ao ngā tino. Ia. Ia wale le wha. Ia, whaftai rau whale. Ia, mani whai po. Soifua. Nā sa taltanoina le ulu. Ia nana whapea mai o le ulu ma le me o le swa upopo nai. Nā whapea o whamaunia la sau nei New Zealand. Tulanga nā I le lua I le swa upopo. Pei o le tulanga nā e sili le tāua swa upopo. Ia mesia ia maketi fafo ono swa upopo le whangaia se vai la au e ave e se swa upopo. O le tele o meo swa uia mo tem nei. E whangaina vai la au. Ia a tulanga la pa whamamla matu tulanga whainofie. O le meo fatua laisa. A tau whai mai se swa o le fatua laisa. Ia ele va aia. O le tulanga na ala nga sokal whakua laisa le vai la au. E mo me swa au. Ana o ita tu telefoni talo whaftai. Ia, talo wharamo. Talo whalo sunga. Ia, ko vidia ku fia mamlama rengo whanongo le pokarame angari la whamunu mure o e ka ua mai le mairo le ngungu wao. Ia. Le langa o fia vidia ko I lau sunga funga le o le are e isa fianga o le mairo le ngungu e mo me le sukao. Ia, e te le la fianga. Ona ali liwel tino le si wai lua suka na la wai mataulia le suka le wha suka le ti. Ia. E le liwel tino. O mawai e suka te itasi e lua. O le suka le alu la toto le e tausia le tino. Ia ma le si suka la na e sui e tino. Ona mawai le vai la aunga wha ingo le uric acid. O le uric acid la o le vaenga nai alu so ongo pona iwi nai mo le mai ngungu. Mo male. Ia ua lei, whafkai lava fia vidia kuranga, fia mamrama, ia rewa mamrama i rea kuranga. Ia whafkai kere lava mo rea whangoa. Ia, whaftai. Ia, whaate voa. Whaate voa. Utu, tarafa leu. Tarofa. Whamoro mole a leu sunga le sankisi. Ia. Fia malama I susu ia langa o vidia, kore mo sa o whangoa. Ia. Whamoro ai ale susu le so good, whamoro mole a. Mole a? So good. Ia. Ele o iso o te lo polasa o le susuna. O le tulanga le teminei. E lua susu. O le susu le mo mai I man palangi se tulou. Ma mea ola e mawhai foina mo mai susu le oti ma e tulou ale ngana. O susu e mo mai mea ola pole povi o le oti o le ma moe tulanga o pena. Ia e se la tau vaenga na o susu e mo mai I mea ola se tulou. E se mai la ma susu I wha tau ne whare lo e mo mai la au. Oh, ia. Tei pei o le soya milk.
Ia le rice milk, almond milk, coconut milk. Ia ese la vaenga la mo mai la au. Ai o te lo iso u loa po le atonu le mea wai le mo ia o ingoa ia whai ingoa la whai olo. Ai o lo ia upo le atonu po se susu mai i le manpalangi po susu mai la au. Ai o tulanga na i mea ngau susu. Ia wale le whaftai. I a fia maua la pia toi whafsi mestemi o i luma po le atonu le inga susu na pe susu mo mai manpalangi po susu mo mai la au ai lua to inga susu. O na mwhaile ona whamamla matu ai telefo i le vaenga na ia sa talo i mua taimu tuana. Ia wale le whaftai ia mangu ia koe kaimoro. Ia whaftai rawa leu. Ia whaasai fua. Talo fatu ia Kereti? Ia. Ia, tarofa. Ia, karofa. Ia, whafsi mai. Ia. Karofa lausunga. Ia. Ole sukale o ke loke fia i lope le lei mo au. Ia. Ole stevia. Ia. Ia pe le lei pe nasa. Olau, ia, se whafsi atu la sunga i lotu tali. Ia. Olau sunga a fia mai suka. Ia nga walu vai fo mai. Ia. Ai fai mai o suka, ia. Fai mai o kaua fia o mai suka. Ia, whaftai. Le ala ngare ngo so lo sui de suka o ke ngoi. Ia. Fa ngai. Au ke le fia se ki. Ia, mo lei. Ole suka na. Le na ta o nei. Suka lana e fai ngoi mo sweetness. Ele se suka moi. O suka lana e a fape e watu i le tino se tulo. Ia. Ele alu i lunga le fu o le suka le fu i le toto. Ele au ngala. E au ngā, wa le suka somalie. Fa e pe o le tāua na ara inga na tau mafa i me whaanga i me o suka somalie. Ia. Ia o le toina suka le na tāua nei o motua mau lunga somalie, o watu se lau. Le malosi o somalie. Ai alu atu le tino, e le whaanga ina le tino. Winga ngā le tofo a ngai au ngai. Ai le whaanga ina le tino, e le alu aila i lunga le malosi o le suka, o le fu o le suka le lo toto, le au mai suka. Pe o le tāua na le suka na. Ele ara lo wingo ia. Ne ai a foi lo te fai atu a fa pena tinga sa sen mai suka tu se mana o mia tele o suka na. O que não mais suka. O ia. A fa pe o fa tu le fo mai le suka na. Ele ia o lunga. Ele fai mais fo mai. O a ule ang fai mais fo mai o no wa makanga afia. De o sa lo sui. Ia. Sa lo sui de suka. E fai ska un ka que le iba ka la ska mai ap. Ia, o suka na ele alu i lunga le fu o le suka o lo toto. O le suka ia na le tofo mo le somali. Ai le whaonga ina le tino. Okay. Ia po mole tali sili. Ia, sa fikai na mo kanu sili o la ku se la de suka. Ia whaftai lava mole wala mai. Talo fatu ia eti. Ia tala fala songa le scientific kafe. Tarofa. Tarofa. Jalfa silia o tano ina le suka. Ia. O le fa nga fa nau le ti fo le Milo. Ia. Ai fa peo e le suka le Milo. E nga le suka le fa nau fa mal mo. Faftai. Ese yo to ya suka na fa nga i to ya o loa. Ia. Ia vai foi le suka nga sa o te po si le i mo le pona foi sa le maltos. Pe ana ta ua. Se i mo se tai mi lumana i ona fa atalo no ina tu le mo suka. Ele tasi se suka e fai tau se lau suka. Hoi. Ai ona le lavo le taimi. E ala i ona tamu fai fa pu atu a. O le Milo. Ia. Ona e tele to ia suka na iai. O aso la sa fa sa le Milo le mo le koko foi na le fa no ta tu kok Samoa. Ia. E lo to tau mafa le Milo taimi nei. Ua vala i sini ua ese e lo te whaanga ina le se kok Samoa la ua tunu whainga le mo le fatua le se le whaanga ina whai o le pia na la e mo le pa ua leisa na le ena le Milo
Ai lo te whangaina le kok Samoa whanau e aso ia ona i le mau e atunu papa e nei Europa ma atunu nei i le kok Samoa. Ai pe te le whakolaisa. Ia tuinga nā nau e pe a whapea sa tau mawhai aso la o Malo sia ma mana i le tofu a taimi nei o sui ona e lo te whangaina le kok Samoa. A tuinga asuka na e whio lotu asuka na iei. O lo sanga le mu pela le mai lo taimi nei mo tamaiti. Tulanga na wa te leo tamaiti e whaongaina le mailo toi alu e maspuni suka e rua pe tolua. Wa foi ona foi na isi mena e ala inga tofa tamaiti ona tuulo e maspuni suka e rua pe tolu. Ala foi ala e suka na i to tonu na so mali e foi le mailo lato. O la itila le ila se si suka fa pop. Ya. Mailo. Ole tama fasilia ole vai paipa. Ya. E fa fele va inu le kiwi fruit. Se va inu e nga fu fa na pele. Ya faftai o tulanga na e fafsili e me o suo falaoina. Ya. Tulanga na tua taonga le mua ona pe o ngaluenga na tatu CCS le tua a. Ele o fai tangata ele o i tulanga i whaonga ina tangata taranga vaenga nai e saunga le mu paua si fai te tenga teminei ona ua vai mama e se la fai o loa le sua awa tia e se le meo le faipa o le faipa mana o mia na fai e le tua e o mai a toa tulanga na tau mawha a toa le kiwi fruit o tau mawha ia mea o sua i whato whara o loa mo juice tau mafa le fruit ato le kiwi fruit po le pea po le moli po le apu ai tau mawhai o le whaongaina e meo juice ona wawa ese le whaipa o le whaipa e mana o mie e tōtonga le tino te te ato i whaamai ia ole whaftai po mo maltan ia o whamalina whaftai lava ai toi tasi al fasili whamole ia o le ai foi le fasimoli le ta ue e o nga il tino le mangeso wa fai solo pa na fasimoli e fama faftai o le fasimoli le ta ue e vato se tulang fatai ta fai ngofi le fa sol TV le fai ngole o tau TOV le pese lupe na tu simelato lupe ia tamana le fa sol TV fe mai numero fitu ia numero fitu foi la le tino tangata le pau tangata i tulou e maua foi la isi ia fasimoli fetau i whapena numero fitu i meo falta la vai wa pe ora vanga falta la vai e fia tele mo saunga le mu fa tau foi la ese foi tunga fasimoli ne mo falta la vai ai o malalo le numero fitu ole fa fetai la el sosani ia wale ia tele ia manuel po ia fa se vo talo fatu ya tupe Kau pada sungai lo pule. Awas ya wo. Aku aku kemaru kiri aku. Ya tu fui mana baru office. Talo fa. O suka ke ka wangi ya nga masuk ya la fui be ko para ya le ing per suka. O fikire ser suka nga. Ia. Vai foi mar kolo. Sa o kolo o suka konga langa ngai sa o kolo ngai mai le suka ngale enga. Le vai mama e se la i ole molasa sa nga suk pai. Ai foi sisi da o mo le ko sisi. E kele. E fai si kele o la au mo suka. Ia. Ai le fa pe foi ngale kasi suka wa suka ia masangi ka ko suka ngale alu i lunga le fu suka koko Ia ale malesi mau fia se fulu o ko inga suka o ngai ele se kaimi e le pokala me fa ko le saungi lumanga inga o suka a pe vaanga ngai lua o suka e suil tino ia masuka ile ma fail tino sui me o sweetness pe tulanga na ia ole si foi me o ke nga mai si ia upu pe e nga ia nga ruega foi nga mea ia sa ole o ko nga siro ia o pa pale ko i go ka ku ia nga kwale ia ba su ia le ia me la e o so buli mai tu sa ole a sa no tu pepe no ta umomua o na ufa sa umo me o leipo foi nga o meu fruit juice ia maka te tele mai ale 5% e fe mai reduce suka po le less suka
Wa mai leia tu la fa tau pe sole ia suka o tamatonu ala le wala ititi le suka tu ai. Ala vaenga na wa sui mai le suka na sa tu e tonu wa tu ulo e sweetener. O sweetener la ma wa lunga te le somali. Aule au ngala i tamana i mo la tola nga sanga sen mai suka. E wa fo e suka ngai le alu i lunga le fu o le toto. E pe ufa nga o fa fita uri lo tupu ito ina vaina. O tato o to walo mani a mato whanau. Wa fo e le mai suka. A fa pia nei la e tau mai whana tamana e pa ua i lalo mau lalo suka o na afiero i nisi na hea se e a afia mai pa mau lalo suka o no vangana o sweetness o mau tal tupe ya ma la mule i bisi fa ma mo mo ai ele pega la ve vola kilo ki vide me pa me vola ka susu o po vile po pe o la ma fuanga le va o ya fa tai o tulanga le e lua tolu ia company Europa le New Zealand. O mo fata no in Malo New Zealand. O la ale to ia man palangi fafo. O la faungaina pe faungaina le faungaina ia me o moa ma me po ase tulo. O la tu tono fale. E paua vanga le o na me ai a povile la ia ma fa saure susu se tulo a. O na tulanga na wa se tia Malo New Zealand i fa porkiki la uri o sau. Fe mai atu ia man palangi fafo wa alu lunga me ole e afanga la fiele le e o son. Wa nga ka ole mi fein. Okay. Ye pe tulanga na ole ea wa afia le me ole o vai tafe wa afia ele o tele le me o to inga vaenga ese wa afia i la povim to pena ya mas se foi la ko ya tulanga na mana o ka me va pena ya na vaenga na ya na la o mana tu no fale ya ka lan ka ukar si di tlanta no fie ona e matauri ele la le inia fenga le nga o tuli mal lafman le na to te pe ya tulanga na fai ya mo me la fumo ma la fua ina e fengo fie foi na le ona control pe fa tonton faingo e tau no fie o la ale ai la le tulanga na wa mana o mi e me ola i le la ale la tu tono fale e ui na fa la manghita e tulanga na pa ga ai ka wale la ia wale hita i me fa a wa me ngau si ele tu wale la ki mo ka ngo foi mo ya ka ia ki ngol eso ia ka me si ya o sai di voi wa foi ko foi ngo pio que se foi ko so ma ko a fa ka ki le mo ka mo so mato wa no al fa ko ko pula ka ko le yo kwa manga ia fu fonga so le ko wa ri ko yo le que fa ko nga ka ko fu so yo le tu pe fa tai la mai ya le ya soifua te lol tulanga na tato poklame nei po no umala tato taimi ai faftai lava tona vala mai ya faftai o a tonu fo yo mawatuni tali ai mafaianto e fafso tai mai pe ale ato atu tali ona pu o tato taimi ai faftai lava mole faso mai vala mai tato poklame nei po e vatoile fa malulul pa yo malo toto nu se patio sala pusen ngana ole tau tamali ili fa fonga mai ia ona tulanga tu o fa mamlama tu ya mata pu fa penei finga tanto su ne pu fa alo e avai vatuai se tulanga fa ingofie ai fa mangalo mai la ona pe se a sistemi lumna i to mo se sia nota to tano ia pena ona ile tu o tato va fa stai lava
soifua ua umataua ai no fo oe ma folo lo faua fo ia umare fia fia ua emisia lo manuia awoi awoi e umai lo uchua ai lau mai lo ungaoi waole po ele ai se tali uama imau la usamasi Lai whawhiwhianga sui whiwhiloi au whipese nei teimi o le tae ao. Lai whawhonga tautua ati whonga le lo mua 5 minute ua te nei le se furu mali tasi tats. Furu mali lua o tātou telefou. Ea ai momoli atu le whawhtaima le whamalo. Au lo whātou le polkalami mo lato umo mafuta mai. Sunga kuso le au kilani. Sunga kitiona. Maile ia Malo kit. Whawhtai fo ia Kevin Swoka. Ia Marcelina Brown. Auto umalava lo mo me tautua nungo le tātou Facebook, YouTube. Maisi awala. Ia ni ngata leo la unga alulu e wha wau tātou wha whiwhianga o le tai au. Te mana tua pe ala wa fionga
Yesu ai, lo fa anai, mele ba e fa ya moa u, yala tale ni wa e amai, vi ai pa lo matai, o te pese anei ma fa apetai, lo matai o te vi ia oi, lo te tai. Malo loto, la ape, o te pese mo oi, lo matai o te vi ia oi, lo te tai. Malo loto, la ape tai, su e papai, tale ni wa e amai, o te pona tu lo oi lo tai. Waso malo tu toi, tu ina tu anei mo oi, yes we, tu ma pia mo oi, tu ma pia mo oi, tu ina na fire mo upa tai, itali ua amai, ifa amai na lo nene oi fai matala selvi ina. Ia vi oe long tai. Oh my tattoo, patai ya tua, mo me umalamba, nene o maua, nene o lai, you say patai, nene taleni u awi na mai, you say patai, taleni maua e amai. Telefona tumo oe long time. Waso malo tu toe, tu ina tu anei mo oe. Yes we, tu ma pia mo oe, tu ma pia mo oe. Say low, look at my oe langi. Say yes, sit on for my young day, come fight. Long waku, apara o te bye. Le makiwa manele tango ni mai o ke wha moe ilo wa ngā wha a kua ina ia maua nua sauti iha ia oe i mea umalava i te tau ia te oe rompi inga i mea umalava Yesu e papai tali ni maua e amai o te whana tumo oe long time Waso malo tu toi, tu ina tu anei mo oe. Yes we, o tu ma pia mo oe, o tu ma pia mo. Yesu e papai, tali ni maua e amai. O te whana tu mo oe long time. Waso malo tu toi, tu ina tu anei mo oe. Yes we, tu ma pia mo oe, tu ma pia mo oe. Awe popi wa samali mali mai, mauna se e vai pa o mai. Teine iuta, teine tai, awe popi ua ula iai. Leva a karasini sa mai o, olona to alu ala fasi ana po. Tongi lei tu popo, tomo e mawhatai o. Tilingi awa e te fia sili, o ta ua mana whai e leali. Ta ilua mai, ta ilua lima, tofu ta ua male lau whai mai. Tele atalo, uia male matula e fosulu le ulu. Awele ti o talawa e fama, aola pero fita wa tanula malo a.
Bye.
kai tamahoi lava, kai taunuku te malanga, me tui ei taua, tele tele, ke, tele ke, telangona, nalangona, tele tele, ke, tele ke, telangona, nalangona, haue. Katu na hulele na ye yanganuku lava moni tele ke tele ke telangona nalangona tele ke tele ke telangona nalangona hawe ke mai telanga Teki kutuai atu tele ke tele ke telangona nalangona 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 otenuku no hitau nuku ai te malanga no hitau otenuku no hitau nuku ai te malanga tu leva no hitau ole a faila utala e wingai vai le lo wala la fala ta fa fa fia la matata ta mai fa ma sani tanata ole a faila utala e wingai vai le lo wala la fala ta fa fa fia la matata ta mai fa ma sani tanata e te fie malanga mai e lo susende pasi e te sauai a fai wele loi na lo vai na te aluia i tu oe i le mutore a ai a fai e te fie malanga mai e lo susende pasi e te sauai a fai wele loi na lo vai na te aluia i tu oe i le mutore a ai te loa e asina talai si onu le uai apana nini vai le sumu na ia ai le apana nini vai na mata a o le tolu na toi whawhanu i o na nanga te loa e asina talai si onu le uai apana nini
sila fia matata teiloa le afina aina mela I Samoa na mai tonu le anga e ti atalanga o le tama fole si o wala la fanga to te sila fia matata teiloa le afina aina mela I Samoa na mai tonu le anga e ti atalanga o le tama fole si o wala la fanga o se ti malo le tau o le tala lea ua salalau o si au le pine whaamau Samoa e aua e te loto mau o se ti malo le tau o le tala lea ua salalau o si au le pine whaamau Samoa e aua e te loto mau Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Saleu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Uti imaya utino Utu ifamalilo Le tova na male fale tua Laukele salilo Samoa e o maya tato fia ua taunu leli poto sa fatali tali Sano se pea le nufo au mau ile lau mua ai aua masimala me I fati Tau ina ia malolo ina lau fia mapa a pesi o sinima A ia whaia Samoa mo whanau whamaoni Ele umale whasaru Ele umale mo o mo Ole ko vanai tātou te nofo Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samoa sauia pangatia Lato Olo malaya lena Elema talatalaina Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Whanoa mautani Lufi lufi talo whai Ai lau savalinga ua ngase Samoa sauia pangatia Lato Olo malaya lena Elema talatalaina Saleu tongi e Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Ia longo whaatutu I la Samoa ai se I whai e tula utala O tuana I o le laumo O tua masanga mai ana mu Isi o ia I le pama ana
le io so fa I mai se fili lea ona I ona tu fale ta io lava fo I le nu o kana si ona e ama fana fan pe angi malu mai fisa ona ia ufa atoan e pula tu fa I o talo e pal no malu pule na amata le ai se fa atu ala ia sauloa o sau malanga I le vai o ali ia te tali tonua o le vai o mali e toa o le vai o ali I lena e a fio ai sa e na susu ai lua fatasanga tui te ale fa amaonga a fio ai utu ta alonga vale male a fu o le ala tawa fetalenga tupa I le sa toi palau li fa apea mama o tea o tupu a mama o tana o te tiua I Samoa Male malai tanu mawhili na tanu mia I fili o le taua le na o papa na tau e tupa I mana whanua na I o le ulua I no whawali o mali e toa o le toa o tui Samoa e whango tai e lua o ita o le tumu na mua I malai I tofina o le fue male toa e pui ai o ainga o le vai o mali e toa o le vai o ali I lena e a fio ai sa e na susu ai lua fatasanga tui te ale fa avaonga a fio ai utu ta alonga vale male a fu o le ala tawa fetalenga tua I le sa le vai o mali e toa o le vai o ali I lena e a fio ai sa e na susu ai lua fatasanga tui te ale fa avaonga a fio ai utu ta alonga vale male a fu o le ala tawa fetalenga tupa I le sa Fale male a fu o le ala tawa fetalenga tupa I le sa Fale male a fu o le ala tawa fetalenga tupa I le sa Ali,
nei pese mole tuai lo anga o o matua fai langi le folauna lo anga mai a te putea to lua mal fanau o chilia sila mal fanau Elena Joane mal fanau Cristina Antipa mal fanau e fa pe foi lo anga mai wo mai masani ai mai sele ai nga jo soifua Te whaatalafa atu o le whaapoponga o talafou mai le si o fofonga o le laumua I Wellington. E fito se fulu I si fale e silia mal taitasi fonga fale I le atunuu pe e tali tutu sama le lofa slotch. Wailoa I se saili linga po se su enga le malo e le ini pai o tometia yona whaapasi I fole sua vai pe a fia I se mu. O le a mata su enga I fale le masina a sau, ma o le tali tonunga o I unga o le a maua mai ai o le afso sani suinga le tula fono. O le taimine o lo whaanga soloini suinga vave element style fale, Megan Woods, e au fia le whaioni a ia inga fau ia tausisia I lato o whaia su enga o fale, pe au lato tu ina atu a lato ripoti, pe o tala whea ngai lelelei, ma le malo losi o fale. Ina uatula I maile whaalavlave le ana mua I le lofa slot I Wellington, ma mauma waini soifua, na tala no aile pale mia Chris Hipkins I le minister, ina ia tanga I tu la fono fale ia ele tasi se fonga fale, o lo nofo maututongi I tangata, ma ia ilo pe tala whea ngai I le nofo, na tosi atu Woods ma le polisili o le MB, po o le matanga luenga o pisenisi whaafotunga o mai fau mga luenga I pule nu uma ma pule ngā nuu,
Matalo sanga ina ni whaamaunga e winga i eitu ainga o whale i o lātou a ai. Masama wai le fitu se fulo ni whale whape o le Loafers Lodge. E le ini paipa mo le suawai pe ato tupu ni mō po ni Springless o le tele o ia whale e au Kilani, Wellington, ma Queenstown Lakes. Sa poto au whai ngā luenga mo le whaunga o whale o tangata lau tele whaapea ma iwi i le taulanga pole no whaunga o pisinisi au Kilani e whaapa ia le vaenga tonu lava leana mali le wai tau le lea e to o tolu i whana i le vai aso talwai o tupunga Sipiliano mai Wattle Downs, Fastful Whātau Sanga, ma Solomona to o Manurewa, Whālima Tau Sanga, sa maliliu ina ua tawhanaina e Mato Reid, lua Whātau Sanga le matua i le tae au la sotofi talwai, e to avalu nisi tangata na manu